Caan ṭha, caan sunglawi, nunnak damnak kan petu Pathian a hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Khrihfabu nih khua khan lai a relmi cungah Pathian nih a tlinter i atu ah revival program a zan hnihnak tiang ngei kho dingin caan kan hmu i a sunglawi tuk hringhran. Minung zong nikhua a chia nain minung tampi nan hmai kan in hmuh hna, nan cungah kan i lawm. Zeitluk in dah Pathian kan duh, zeitluk in dah Pathian kan tlaihchan ti a langhnak si caah hika rami vialte rak phanmi vialte hi thazaang thar kan hmuh hrimhrim lai. Pathian nih kan nunnak a thar in a bia kan theihter hrim lai tiah zumhnak ka ngei. Cucaah cun kan thinlung kan nunnak zeizong vialte rem u si law Pathian bia caah amah Pathian thawngṭha caah hmunhma pe cang u sih. Kan thinlung lawnter dih cang usih, kan nunnak lawnter dih cang usih. Cucu zei ruang si lo Pathian bia khat tein kan theih khawh nakhnga ding caah timhtuah cang hna usih ti kha sawm ka van in duh hna. Bible ca ka van rel lai i tuzan kan caan hman ning tlawmpal te ka van chim ta ṭhan lai. Bible ca ka van rel lai, cu ka rel dih tikah kan dihlak tein kan dir lai i pum apnak, hramthok thlacamnak, Thiang Thlarau sawmnak in kan caan kan hmang hna lai. Cu dih hnu ahcun praise and worship nih hla an kan sakpiak lai. Cu an kan sakpiak dih tikah solo hika hin kan naunu kan farnu Rachel Hniang sinin kan vun ngaih lai. Cu dih hnu ah Pathian thawngṭha chimnak caan kan vun peh colh lai. Cu dih hnu ahcun a donghnak lei ah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i tuzan cu keimah nih a donghnak thluachuah peknak in program kan dokter te lai ti kha kan caan hman ding te van chim ta ka duhmi a si. I zahan zan kha ka dir liam ti lai lo, ka dir nan ka dir tam ngai ngai. Tuzan tu cu si kho chungin ka dir ti lai lo. Hlasa zong thawngṭha chim zong kanmah le kan caan tein dir khawh kan i zuam hna lai i Pathian bia, Pathian hlathiang kan ngai hna lai ti kha van sawm ka van in duh hna. Tuzan i Pathian bia in hi program a kan hruaitu dingah thazaang la ṭi hna usih tiah ka van i thimmi Pathian bia cu Isaiah 55 ka duhnak ka hmun tete kha ka rak rel lai. Bawipa nih aa thawh i, ti a halmi paoh ra tuah u, hika ah hin ti a um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u, rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law mitsur zu le cawhnuk kha i cawk hna u, a man zeihmanh pek a hau lai lo. Cun a hme paruk in ka van rel ṭhan lai. Atu cu Bawipa kha kan naih ahcun, sorry, atu cu Bawipa kha kan naih ah, kan naih ah timi cu kanmah naih ah a um caah amah lei ah cun i mer u law amah sinah cun thlacam tuah u. Atu cu Bawipa cu kanmah naih ah a um caah i mer u law amah sinah cun thlacam tuah u. Nihin ni tuzan caan i Pathian bia kan theih khawh rihmi hi zeitluk in dah a sunlawi. Atu caan te hi Pathian kan sinah a um. Ati Isaiah nih atu cu Pathian kan Bawipa kanmah naih a um caah i mer u law amah sinah thlacam tuah u tiah a kan ti. Cucaah ti a halmi vialte ra u, ti rak ding u, rawl a ṭammi vialte ra u, rawl rak ei u, a man zeihmanh pek a hau lai lo. Pathian bia kan thinlung kan nunnak lawnter in pawṭam ngaingai in Pathian bia caah pawṭam ngaingai in thlarau rianṭuannak caah a tlonglengmi kan si bantukin khim tein khat tein Pathian bia kan ei khawh nakhnga ding caah kan thinlung kan ruahnak timtuah usih, kan nunnak zeizong vialte lawnter usih law Pathian he caan hmangṭi usih law a bia khat tein kan nunnak ah rawn i zuam hna usih. Tuzaan caan i kan theih hngami a bia hrimhrim zong hi kan caah Pathian nih man ngei taktak ah aa ser lai ti hi zumhnak ka ngei. Cucaah cun atu cu kan dihlak tein kan dir lai i ka pum amnak le Thiang Thlarau sawmnak le hramthawk thlacamnak in caan kan kemh lai i a donghnak bik a sau bik thlacamnak in kan program kan peh thluahmah te lai. A lianngan bik sertu Bawipa kan Pathian, hi ni ceu dawh na kan pekmi atu zan lei suimilam caan ah hin Bawipa Pathian na bia thei kho dingin nunnak na kan pek caah kan i lawm. Bawipa Pathian na bia ngai kho dingin na bia kan thiang na kan phanhter caah kan i lawm. Tuzan caan in Bawipa Pathian hika hmun na biakinn a phanmi vialte hi kan ṭhat hlei caah si lo. Bawipa Pathian kan fim hlei ca zongah si lo. Nangmah na bia Bawipa Pathian ti hal in a halmi kan si. Nangmah na bia rawl ṭam in a ṭammi kan si caah na bia bantukin ra u law hika hmun ah hin ti a um ti rak ding u. Rawl a ṭammi vialte hna ra u hika in rawl a um rawl rak ei u. A man zeihmanh pek a hau lai lo tiah Bawipa Pathian Isaiah hmang in na phuanmi na bia cu tuzan kan nunnak ah Bawipa a thar in nangmah nih Bawipa tlinter hram ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa Pathian tuzan caan ah Bawipa Pathian ka Bawipa cu kanmah an naih ah um caah amah lei ah i mero thlacam tuah u ti Isaiah nih Bawipa Pathian a phuanmi na bia kha tuzan caan ah Bawipa Pathian kan cungah tlinter hram rih law Bawipa Pathian atu caan theng na sin ah thla kan cammi le kan in sawmnak aw hi Bawipa Pathian nangmah nih kan theihpiak hram ko sawh tiah zaangfah kan in nawl hmasa bik. Bawipa Pathian kan nunnak a ṭhangphoktu thlarau nangmah na si caah tuzan caan i Bawipa Pathian ringawn kan theih hngami zong in kan nunnak kan ṭhang law Bawipa Pathian praise and worship hla thiang kan theih hngami zong kan nunnak kan ṭhang law Bawipa Pathian na salnu hmangin Bawipa Pathian na thawngṭha hla thiang kan theih hngami cung zongin Bawipa kan nunnak kan ṭhang law a bik kan Bawipa na thawngṭha minung kan theih hngami cung zongin kan nunnak kan ṭhang ko tiah na sinah thla kan cam. Tuzan caan i kan aunak kan in sawmnak kan theihpiak law hika hmun a rami vialte nih thlarau tirawl khim tein Bawipa kan ei i lunglawm tein Bawipa Pathian kan nunnak ah nangmah he nangmah sinin Bawipa Pathian pakhim tein hika hmun in kan inn lei zongah kan ṭin rih khawh nak hnga ding caah tuzan i kan program kan tuah sal hngami vialte a kan hruaitu nangmah rong si law Bawipa Pathian a kan umpitu nangmah rong si law na bia kan theihmi cung zongah thazaang ṭhawnnak thinlung taksa thlarau ah damnak kan petu a kan ṭhangtu na bia si khawh nakhnga thlathiang in siseh thlacamnak in siseh na bianung in siseh kan tuahsermi vialte cungah nangmah von i phuang hram ko sawh tiah hi bia vialte thihnak na kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Hi kan dihlak kan ṭhu hna lai tu cu praise and worship in a hla kan van ngeihnak caan si lai ṭhu loin kan dihlak tein a hla kan sa ṭi hna lai. Pathian nih lam ṭha kan hruai kan um kan kalnak cio ah amah a vel thawng in tuzan lei caan ah amah thangṭhat kho ding caan ṭha kan petu kan Pathian a si caah min thangṭhat si ko seh. Rah timi in Bawipa sunparnak kan pe hna lai. A kut beng khomi nih kut kan beng pah hna lai. Ra Bawipa biak caan sungah si ra na lungthin cu Bawipa pe law ra na sining in amah bia ra Pathian Bawipa hmaiah dir law ra. Bawipa na si tiah miphun kip hmuan si lai, khupil buin kan in biak. Nangmah chimtu hna lungnak lungvar nang cu zungzal in a hmun lai. Bawipa na si tiah miphun nih khuan si lai, khupil buin kan in biak. Nangmah chimtu hna lungnak lungvar nang cu zungzal in a hmun lai. Ra Bawipa biak caan sungah si ra na lungthin cu Bawipa pe law ra na sining in amah bia ra Pathian Bawipa hmaiah dir law ra. Bawipa na si tiah miphun nih hmuan si lai, kumpi buin kan in biak. Nang an chimtu hna lawmhnak lungvar nang cu zungzal in an hmun lai. Bawipa na si tiah miphun kip hmuan si lai, kumpi buin kan in biak. Nang an chimtu hna lawmhnak lungvar nang cu. zungzal in an hmun lai. Ra, Bawipa biak caan sung hna si. Ra, na lungthin cu Bawipa pe law. Ra, na sining in amah bia. Ra, Pathian Bawipa hmaiah dir law. Ra, ra. Chim loin ka um kho lo, dai tein ka um thiam lo, Thiang Thlarau rianṭuannak ka chungah mei bangin a ka kangh i dai tein ka um kho lo, Van hlei mi mana ka hmu cang e. Eden kutka dawh a hung cang. Hmun ki hawl ki kan za leng he Pathian pakhat zumhnak pakhat tipil pakhat cotu kan si. Kan rawltak cu Jesuh Khrih a thisen le a taksa ei le din tu kan si. Thlarau rawl Jerusalem kan her lo, Gerizim kan ngai ti lo, kan taksa pumpi cu Pathian biakinn. Eden kutka dawh a hung cang. Hmun kip hawl khi kan za leng he Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan Lanhtak puai tuufa nawn sual chungin kan zalonnak thihnak tei tho ṭhan ni a kan hruaitu a dong tiang a kan hruai lai. A orhlei a kut in van kan hnan kan phan lai mithiang mi hna. Eden kutka dawh a hung cang. Phun ki hawl ki kan za le he Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik, tahchun ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si khawh lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlak tling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kut ka ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei caah Jesuh kei caah ṭha bik tahchunh ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si khawh lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong pe ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlang tling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kut tikah ka tuahmi vialte a teinak cu na ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlam tling cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Kan dihlak ca Bawipa nih chuah hong pek piak ko seh. Hello. A zan hnihnak tiang lam in hruaitu Pathian min thangṭhat in um seh. Minung tla kan pung sinsin a bang thaizan lam le inn hnen kiangkap kha rak sawm hngilh hlah u la ti kha hmaisa in ka run lo sawm duh. Thlacamnak in khal siseh kan mang ding ti tla kha ka run sim duh. I tuzan ka sak dingmi hi ka lei na ṭan ca ti si ding i Hakha ṭawng in sim ka duh zet nain ziang kha sile hmai kum in sawm tik le cu Hakha ṭawng in ka sim ding maw? Kum khat sung zirnak ca din rak pek ula. Si kei hi pastor innsang in ṭhanglian mi ka si. Kan suah Pakisin ka pa hi 1997 lai sin thuthang ṭha Pathian rongbawl in pastor rak ṭuantu a si tikah ziangtluk in pastor innsang a har Pathian hnaṭuantu fanu a si a har timi hi ka thei. Kan hung ṭhang lian vivo tikah khi kan nauhak lai ah cu kan rak thei tuk lo. Ziangah ti le kan duh dun kan rak um ve. Pastor family kan si le si lo kan thei lo, kan duhmi kan tuah, kan duhmi kan ei, kan vak. Khatin kan um nan kan hung ṭhang ve tikah cu kan kum tla a hung kim tikah Pathian in kei tla cu Pathian in hlasak lam in talent i pek zet. Cu tikah keimah in Pathian hna ka ṭuan duh ve tiin ka pa inn hin ah ka rak sim. Ka pa kei cu Pathian hla lawng ka sak ding, thla in cam sak aw tiin innsang thlacamnak kan nei ah ka rak sim. Pathian hla sak in nangmah na hnaṭuannak lo bawm thei dingin tiah ka pa inn hin ah ka rak ti tikah ka pa rak lungawi zet i Cutin ka pa a fehnak kip ah pastor a ṭuannak kip ah ka thlun, thuthang ṭha sim ding an konak kip ah ka thlun khatin kan pa fatein Pathian rawngbawl kan rak thawk. I ka hung upa i hmun dangdang ah Pathian in nasa zetin ka nunnak hmangin ram tampi i thlengter ka ti ding, state tampi ah i thlengter, miphun phun zakip hnen ah i thlengter, kanmah Falam lawng si lo, Hakha lawng si lo khatiin Pathian in nasa zetin i hmang tikah Ziangtluk in Pathian hnaṭuan a har timi hi ka fiang. Kan duhduh kan tuah thai lo, kan duhmi kan feh thai lo, kan duhduh in hnipuan kan hruh thai lo, mi in in zoh ringring tikah a har zet. Voi tampi ah kan tha nau caan a um, voi tampi ah kan tha a dawng caan a um ṭheo. Asinain Pathian in i ti ringring mi cu mizan pastor pa sim vekin ziangtluk in nangmah na taksa lam ah na cau khal siseh ka zaangfahnak cu nangmah ka na hrangah a tawk timi hi Pathian nih sim ve ringring mi si. Asinain na lei ah ka ṭang ringring, na tha nau hlah aw. Pathian hna na ṭuannak ah, na ke na karnak ah ka hmin sunlawinak in na nun na hman phot cun na lam ah ka ṭang ringring ding ti hi Pathian i ka nunnak in nasa zeti in simmi si. Tuizang khalah a ratu nan zaten kawhhran hrangah siseh, a dangdang in hna nan ṭuannak, Pathian hna nan ṭuannak um ve ko ning. Nan tha a cem caan, nan bei a dong caan, ka paih nawn lo, Pathian hnaṭuan hi tawk thlang seh ti in nan ti caan a tam zet ding. Asinain Bawipa kan lei ah a ṭang ringring, kan fehnak kip ah amah in in thlun ringring timi kha tuizan ah cumi thangṭhatnak hla hmangin thazaang kan lak tlang ding ti kha hmaisang ka lo sawm. Lungawi. Ka nunnak kan pek, Bawipa nang ca nun ka duh. Siseh ka nun ka zo i na ca zumtlak si a har. A chambau mi ka nun hi mi tahnak ah a tling lo. Bawipa nang tel loin cun ka nunnak tha a ba. Kan herh Bawipa, na kut ka cham law, lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanh nih tlintertu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah hnangamnak ka ngei. Ka kal lai Bawipa, na rian thiang lawng ṭuan ka duh. Siseh ka nun ka zoh i sungzatlaknak lawng a tam. A derthawmmi ka nun hi ruahnak hmun a phan ṭheo tawn. Bawipa nang tel loin cun ka thazaang a um lo. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law, Lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanhning tlintertu Bawi na si. Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei. Oh, kan sul lai ka khamtu Bawipa, na duhnak tuah cu ka lawmnak. Cross i khenmi na kun nem in caan dong tiang na ka hruai lai. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law, lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanhning tlintertu Bawi na si. Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei. Ka lawm Bawipa, na ka kaltak lo. Lianngan bik Bawipa, na ka umpi zungzal ko. Misual bik sihmanhning ngaithiamtu Bawi na si. Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei. Ka lei na ṭan ca hnangamnak ka ngei. Pathian thluachuah nang pek sak seh. Amen. Si kan lawm ti si ahcun kan Pathian thawngin a zan hnihnak damte kan phanh ṭhan caah kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kan pawng a ṭhumi minung pahnih hrawng tein atu zan cu na dawh bak si. Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh. Te thluachuahnak von pe ta tu sih kha zaangfahnak tein. Na dawh taktak tiah mi hmai panh bu tein se kan alawm kan zapi ko beng tuan hau si kha se thank you kan alawm. Ka chim cang bantukin sermon preaching si ko nain punghman kan i pumhmi sermon bantuk si loin a karlak ah tlawmpal te khi cawnpiak phun dengmang khin aa cawh can um te lai i khakha revival program si caah a ruah zia nan thiam lai. Ka chim bantukin zarhpini chun ahcun minute 30 cung ka chim lem lai lo. Asan revival si caah caan sau nawnpi kan lakmi a si. Chun ah cawnnak kan nei kho fawn lo i zan te lawng khi focus kan tuah caah zaangfahnak tein a ruah zia nan thiam ding kha zaangfah kan nawl cia hna. Cun atu bantuk revival program kan neih ah khin zaangfah nawl kan duhmi hna cu keimah le keimah excuse kai tuah si loin Bawi Jesuh nih a chimmi pakhat cu thlaici vorhtu bianabia khi chimh lengmang. Le thlaici vorhtu bianabia cu mi pakhat nih thlaici a vorh nain cheukhat thlaici cu hling lak a tla i ti. Le cheukhat cu lung lak a tla i cheukhat cu lamkam a tla i zu le va nih an char men ne ti. Asinain ram ṭha a tlami thlaici tu kha a let 30 60 100 in a karhmi cu si e ti. Le thlaici vorhtu pa nih pakhat lawng thlaici phun khat te lawng a vorh nain a tlaknak vawlei kha biapi tuk ve. A tlaknak vawlei hi hling lak hna, lung lak hna, lamkam hna a si ko ahcun a kheuh lem lo. A kheuh hmanh ah thei par a chuak lem lo. Asinain ram ṭha tlami thlaici tu cu a let tampi in thei ṭha tlai. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah Pathian bia kan chim tikah speaker nih zeitindah kan nunnak a ṭhangh lai ti kha mah pakhat lawng nan bawh lo dingah nawl kan duh hna. Kannih cu thlaici vorhtu kan si i nanmah kha a tlaknak dakaw nan si cu. Cucaah cu a tlaknak simi nanmah nun lila zong kha hlinglak hna a si ve ahcun foi le bai in thei a tla a tlai theng lai lo. Le a tlaknak nanmah lila zong kha lamkam a si kho ko, lunglak hna zong a si kho ko. Cucaah cu Bawi Jesuh nih ralring bia a chimh lengmang mi cu thlaici vorhtu pa nih thlaici phun khat te a vorh nain a tlaknak vawlei biapi tuk timi kha focus a chimhmi a si. Tuzan ah ah tu hi amah le amah a van chimh kanh ni tiphun nih ruah foi te. Asinain kan Khrihfabu zong ah midang kan sawm ah ka chimh peng. Speaker nih a nunnak zeitluk Pathian ai ap zongah, thla a cam zongah, zeitluk ai pek zongah, kanmah mipi nunnak kha thla la kan cam ve lo i Pathian bia kan ṭam hal lem lo i Pathian bia i lak duhnak lungthin kan neih ve lo ahcun ram ṭha a tlami thlaici kan si theng lai lo. Cucaah cu thlaici vorhtu bianabia khi a vorhtu he a tlaknak vawlei he phun hnih in a biapi tuk timi kha biahmaiṭhi ah tawite vun chimh ka duh. Atuzan Pathian bia i hrawmṭi ding hi zahan zan tiang kha cu ka ruat ngaimi cu khamhnak thawngṭha ka lung a um ngai. Asinain kan zoh hna tikah a rak kaimi tam deuh khi upa nan tam ngai. Cun khamhnak aa fiang ciami deuh nan si te ka ruat fawn. Cucaah zumtu nun khi focus kan tuah a ṭha ko rua ti ka ruat i zumtu nun lei tu hi tutan ah tam deuh focus kan tuah lai. Le kan tlangtartu cu thluachuahnak ram ah kalṭi hna usih. Zahan zan ah thluachuahnak ram kan kal khawhnak dingah Khrihfa upa lawng zong a kal lai lo, pastor lawng zong a kal lai lo, kan zapi te kan kalṭi hna lai. Le kan zapi te kan kal khawhnak dingah cun kan dihlak in pakhat le pakhat a niam deuh a sang deuh ti si loin Pathian dawtmi fa kan si timi hi recognize kan i tuah hau. Na nupi zong kha Pathian dawtmi, nangmah zong Pathian dawtmi, nangmah kha Pathian nih a hleihluat nih an dawt lem lo. Nangmah kha Pathian nih a hleihluat nih special an ser lo. Zeicahdah minung dihlak kha aa rual te kan ser ko i a kan dawt ko i cu belte amah he aa pehtlaih deuhmi caan a pe deuhmi tu cu Pathian khi i kawmhnak nun a fek deuh hnga. Cucaah cun mi pakhat kha Pathian dawtmi fa a si ko tiah na theihpiak hlan chung cu na upat kho lai lo. Nangmah bantuk tein Pathian nih a dawtmi si ve ko ti na ruah hlan chung cu na upat kho lai lo. Cucaah thluachuah ram kan luh khawh nak ding ahcun Khrihfabu ah pastor hi kan upat lo ahcun kan Khrihfabu dihlak zong kan lut kho lai lo. Cu bantuk in member pakhat le pakhat zong kan i upat lo ahcun ani cu zei huha si lo timi rumro kan neih ahcun thluachuahnak ram ah one man show minung pakhat lawng a lutmi kan si lai. Kan zapi te lut khi Pathian nih kan duh piak. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah kan zapi te kan luh khawhnak dingah a pakhatnak zahan kan chimhmi cu kan dihlak in Pathian dawtmi kan si. A niam deuh hleimi kan um lo, a sang deuh hleimi zong kan um lo. Kan dihlak in Pathian nih aa rual te kan ser dih. Cucaah kan upat dih hau i kan i dawt dih hau timi kha zahan ah a zan khatnak kan chimhmi si. Tuzan khi a tam deuh cu Daniel nun in Daniel dal ruk caang khatnak in 28 tiang khi i hrawmṭi kan i zuam hna lai i a bawmtu dingah Baibal caang pakhat te ka rel lai i Hebrew dal 11 caang khatnak in caang thumnak tiang ka rel lai. Cun a bikin base kan tuah dingmi tu cu Daniel dal ruk caang khatnak in 28 kha si te lai. Hebrew dal 11 caang khatnak ka rel lai. Zumhnak ngeih kan ti khi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si. Zumhnak an rak ngeih caah hlanlio mi hna nih khan Pathian cu a lung an rak ton. Hebrew chungah zumhnak ngeih kan timi cu mit in kan hmuh khawh rih lomi, kan kut zong nih a tongh khawh rih lomi, asinain a um ko ti kan zumh khawhmi kha cu zumhnak si a ti. Le Kawl Bible ah khin hika zawn te Kawl nih an ṭialmi khi a fiang deuh in ka theih keimah theih in. Kawl nih cun zungci chin hu ti ka miat hmauh piuh chin phi i ti. Miat hmauh piuh chin timi cu thil a um ciami bianabia ka motor nan ka hlanhmi khi tuleng ah parking ah ka phak i le ka ka hmu lo na motor ka chiah caah khan na zumh maw ka ti ula motor um te ka chimh khawh lai. Asinain kan mit nih a hmuh ciami si caah ka zumhmi kha Bible nih zumh a ti duhnak salam lo. Bianabia sia cung kan hmai ka ṭhu i hawli pa hi ka mit nih hmuh caan na zumh maw ka ti ula ka zumh a ṭhu ko hi. Khakha Bible nih zumh a timi salam lo. Hebrew dal hlei khat le kan chim duhmi tu cu mit zong nih a hmuh rih lo nain kut zong nih a tongh rih lo nain Pathian thawngin a um ko a si kho ko ti kan zumh khawhmi kan cohlan khawhmi kha zumtu hna nun i zumh cu si e ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucu he pehtlai in Daniel nun in hin ah Pathian bia i ruah ṭi ding in kai tim. Chikkhat te thla ka cam lai. Van le vawlei a ser i a kan daw cemtu Bawipa tuzan caan zongah na fapa ka hmurka hmangin na pathiang na phuan ṭhan lai caka lawm. Dawtu ka pa van i a tlami ruah ti hman hi vawlei ah ka pa a lakin rianṭuan loin ka pa an kir lo. Cu ve bantuk ka pa na bia zong khi a lakin vawlei ah a tla lai lo i tuzan chan na ka pa na dawtmi na fale nun ah bia a chimh lai caah na min upatnak um ko seh. Na salpa ka cawnnak le ka fimnak ka chimh ahcun mual a pho cia ka si. Nangmah bawm ka herh i nangmah dirpi chimpi ka herh. Nangmah lila nih ka hmurka rak ka hmang law rak ka chimpi ṭhan ko. Ka nunnak dihlak na kut kan chanh. Kan i lawm tuk Jesuh Khrih nih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Daniel nun khi zumtu nun ah degree i tah siseh law a sang ngaingai mi si. Laimi khi Mirang nih an hmanmi banabia sizung kan kal i na paw fak maw ka paw fak. Kha si ahcun 0 to 10, 0 in 10 karlak ah khoika zawn dah na paw fak an kan hal tawn khi mu. Le khi bantuk tahfung khi Laimi kan hmang lem lo. Kan nih khi mi pakhat aa dawh aa dawh bak kan ti 100% ai dawh mi khi lo. A mui chiat le a mui chia bak kan ti fawn ni pakhat ma duh nung ti lo mi khi lo fawn. Kan duh mi hi cu 100% bak kan cawisang i kan duh lo ahcun lak duh lo ding phun khin kan thlah thawn fawn hna. Cucu tahfung kan hmang bal lo caah khin a caan caan ahcun a dik thlu kho lo in ka theih tawn. Bianabia kan chimmi phun lakah kan chim tawnmi cu ani cu a piangthar bak kan ti khi mu. Ka ruat i piangthar hi bak bak ti um hnga maw ti ka ruat. A piangthar bak le bak lo hi kei cu um ka ruat lo. Lungthiang ten mu. Ani cu a piangthar bak, ani cu a piangthar bak, ani cu a piangthar deuh, ani cu a piangthar ka te. Bianabia nunnak ah zumhnak le tlawmpal thlarau ram ahcun Pathian he pehtlaihnak ah a niam le sang cu um kho ko. Asinain piangthar kan timi cu Mizo holh a si i hrin ṭhan si ko. Le Lai holh i hrinthar si le hrin ṭhan asilole khamh aa fiang a nunnak nih aa nunpi khat lei Mizo holh kha kan uar tuk si le piangthar aa khat dih zaten. Cucaah cun minung tampi nih ni ca piangthar bak kan timi khi piangthar a bak le bak lo um lo. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu tiah a cohlang i a nunnak ah aa nunpimi dihlak cu piangtharmi an si. A hrinṭhanmi zong an si, Pathian fale zong an si. Cucaah kan nunnak cu a cuai vun i thlai ta selaw zumtu kan nunnak ah kan a fiang dingmi kan biafang te zong sullam a nei tiah ka ruat. Vawlei cungah khin minung khi phun li kan um ti si. A pakhatnak ah khamh aa fiang bak i a hna ngam bakmi an si ti. A fawinak in khamh aa fiang, a si lo sile a hrin ṭhan, a si lo sile a piangthar, a hna ngam. Zeiti vawlei thawngpang theih zongah biakinn kal kha dawn khan lo. Cheukhat cu kan piangthar nain kan uar ngaimi World Cup hna bawlung puai rat ahcun pum a kan donh khan. Cheukhat cu meeting kan nei kan ti luklak i meeting zong cu biapi lo ka ti lo. Pathian biaknak he kan donh khan. Nungak nih tlangval an kan leng kan ṭhutpimi hi a sual lo kan i fian khawh nak dingah. Nungak lio tlangval kan ṭhutpi lo ne ah nutung hnu ah kan ṭhutpi lai te ko. Nungak nih tlangval an ṭhutpimi a mawh lo a palh lo. Asinain pumh can tiang tlolh in tlangval a ṭhutpi ahcun tlangval sal si ko. Cu bantuk in tlangval zong nih nungak a uarmi a duhmi kha sual lo. A tlangval lio nungak uar lo ah patung hnu a uar lai. Asinain nungak uar tuk ruangah biakinn pumh tiang a tlolh ahcun khakha nungak sal si ko. Peter cakuat chungah minung hi a teitu hna sal si ti. Kanmah kei hi Kalaymyo Tambu ṭhangmi ka si i Tambu kan khua pakhat pa hi kuak uar tukmi ummi an pa fan kuak an duh tuk. Voikhat cu ramlak an kal i rua, rua, rua va lak an kal. Le tlang cung an kai i an pa fa in a pa nih khan a fapa nih kuak ai put a ruah. A fapa nih khan a pa nih ai put a ruah ve. An rit an i chim ve lo. Zingka tuan te an kal i tlang cu an phan. A pa nih kha ka fa rua kan lak hlan te kan hau hlan ah na kuak cu van phorh ne kan kuak kan zu ta lai ti. A fapa nih timi cu ka pa nangmah na kuak ka vun phorh kei cu kai put ṭung lo. Zeidah put lo ma put hlah nangmah me kan rinh cu kan rinh ve cu. A pa nih timi cu kuak um lo ah cu si kho lo kir si ti. Rua pum khat man la lo rak kir. Khi bantuk kha a caan caan ah Pathian biaknak kan donh khan a sal kan si ka timi hi si. Ka dawtmi unau hna, mino hna, social media, Facebook, Instagram te pa, Twitter te pa kan tongmi a sual kan ti hrim hna lo. Asinain Pathian biaknak tlolh tiangin kan tlaih tu ahcun kan Pathian aa lawm lai lo. Dallas Baptist University siang kan kainak ah kan siapa nih tin bia kan hal i Bawi Jesuh hi nung selaw Facebook a hmang ve lai nan zumh maw kan ti. Cheukhat nih kan zumh ko kan ti. Cheukhat nih a hmang pek lai lo an ti. Cheukhat nih a lo chan cu dawi ve ko lai cu an ti. A si kun ne ah Facebook a hmang ve ko lai ti a zummi nih hei hmang selaw zeitin a min bunh hnga kan ti ṭhan. Cheukhat nih Immanuel ti a bunh lai an ti. Cheukhat nih Jesuh ti a bunh lai an ti. Cheukhat nih Pathian Fapa ti a bunh lai an ti. Jesuh cu um ve lo ca lawk ṭha lo i a phi um lo. Le chim ka duhmi cu kan nunnak ah a piangthar i a hna ngammi ka timi cu vawlei chawlava zong an nunnak ah a tlaih khawh ti lomi kha le ka chim ahcun chawlava kha an duh ko asinain chawlava tu kha Pathian tangah an chia i Pathian tu kha an cung a um pengmi khi si. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Laimi tam deuh khual kan tlawnnak hin kan pum a fa pah i kan muisam hi i pah caah khin mi nih an kan zomhtaih sual lai kan phang ngan nektaih he zeitluk a linh zong ah khual kan tlawng. Mirang pumrua ṭha pipi tu hna khi cu uh, very flexible kan ti lai cu simple te khual an tlawng. Chim duhmi cu tam deuh cu annih cu kan an pumrua ka confident um tuk cang caah khan a zeiti paoh kan um zong ah poi an ruat lo. Kan nih cu kanmah le kan pum kan muisam ka a confident lo caah an kan zomhtaih tuk sual lai kan phang i sape se kan i ṭap. Malaysia kan um lio ah Sia Peng Or kha kan pastor si i voikhat kan kal ṭi i Sia Peng Or kha kan senior pastor si. A pong ah khan Cawn Kham kan ti i Cawn Kham cu pumrua ṭha pi muidawh pi khi si i nektaih kha zarhpi ni pumh ah kan kal le kan kal ṭi Sia Peng Or kha motor in a chuak i Cawn Kham kha chuak ve i le a rak kan dong mi nih khan Cawn Kham tu kha pastor an ruah le a siapa na ra ti kut an tlaih le an kalpi thluahmah. Sia Peng Or kha cu kanmah bantuk te hin ve der non te style pa non te kha sa ve ko style pa hi tining ma foi nakin le ka chim duhmi cu a caan caan ah kan muisam he kanmah le mah kan i fok confident lo cucaah cun kan i ṭamh a sual ka ti lo fiannak ka chim duhmi a si. Cucaah vawlei kan nunnak ah a caan caan cu vawlei chawlava kan duh lai lo ka ti lo asinain a hleihluat tu kan duhmi tu cu sual a si. A caan ah cun aw Laitlang lei i tar tete khi kei cu ka ngai tawn hna cu. Anmah pawl khi dakaw an i nuam cem lai te ka ruah ton ka ruah ton can can ahcun Laitlang le tar tete khi tarin sa zong an rel kho lo. America zei cang zong an thei lo. A taktak ahcun atu atu ah ia Russia le Ukraine an i tuk zong an thei lo. Kawlram ah ana an ting ti zong ah zei cu ana ting si ti zong an ruat sasai lo. Pum a za le an i pum le an kut te an thlir le thla an cam ko. Zing le an tho lo an kal i ei khim te an neih pu an i lawm. A caan caan ah anmah nun hna khi ko vawlei aa nuam cem an si men lai ti ka ruat cu. America kan nei i motor ho dah ṭha deuh kan i zuam thluahmah hi aw. Kan rak phanh ka ah khan cu ho dah motor caw hmasa kan ti. Atu ah cu ho motor dah ṭha deuh ti lei si cang. Aho dah inn caw hmasa kan ti, atu ah cu ho inn dah ṭha deuh ti lei si cang. Michigan Grand Rapids dah 2014 tiang kha ka um, 2007 in 14 tiang. Kan i Grand Rapids cu Laimi kan tlawm le khuafa te zong cu si kaw tlukpi khin thil ṭha ah kan hmang tuk lo, kan sining zong cu va tlinh tuk lo ca si lai. Dallas kai ṭhial i Dallas pawl an TV ka zoh i ka ruah bak har an coka na ngan deuh. An TV ngan tuk ning, an motor ka zoh, an motor hi ah zero mal hna an lak, a zeitin hmanh bill hin an pek tawn hnga ka thluk zong nih phan lo. Sining nih a tlinh ah capawi ka ti lo. Vawlei cung phun khat cu khamh aa fiang hna ngammi. Vawlei chawlava kan neih hau lo ka ti lo, nei ko, rum ko, kan lawmhpi, ṭhangcho ko. Cu chungah cun Pathian an dawn khan tu a si lo i hnangamnak lei ah Pathian nih an petu si tu ah kan lawmhpi bak. Cucu khamh aa fiang i a hna ngammi. Nihin ka thih zongah, thaizing ka thih zongah Pathian ta ka si ti a hna ngammi. Tlawmte ka neih zongah, tampi ka neih zongah biakinn kal cu ka tlolh lai lo tiah a hna ngammi. Zarhpi ni ah Tam deuh lahkhah an ka pek zongah off day ka lak khawh ahcun ka off ko lai i midang na ka lahkhah tlawm zongah biakinn te tu panh ko ning ti ai ruat khomi. Cheukhat cu siapa zarhpi ni hi off day ka la khawh bak la poi tuk nan ti i kan in zumh ve hna. Nan cheukhat cu off day hrimhrim nan la bal lo. A hal hrim nan hal bal hna lo. Nan pu le sin zong nan hal bal rengreng lo. Hal lo pi khi ko nan ra le pastor pa off day ka la kho bak lo nan ti i kanmah kha cu foi te kan hleng nain a nungmi Pathian nan hleng kho lo. Vawlei cung i kan hlen khawh lomi thil pahnih lawng um. A pakhatnak ah mah le mah kan hleng kho lo. A pahnihnak Pathian kan hleng kho lo. Cucaah vawlei cungah minung phunli lawng kan um. Pakhatnak ah a hrin ṭhan a hna ngammi. A pahnihnak cu a hrin ṭhan ko nain a hna ngam rih lomi. Cheukhat cu a piangthar cang nain vanram zong a min ṭial a si ko nain vawlei a nun chungah Bible rel a tlawm deuh caah maw Pathian bia a theihmi tlawm deuh caah maw a si lo sile amah kuṭeng thla cam lo caah maw a nunnak Pathian le aa naih lo caah maw a hna a ngam kho lomi an um. Holiness founder simi Siamang Hi nih chimhmi ah amah nih kan chimh ve ning Laitlang ah voikhat cu khual a tlawnnak kong kan si. Pakhat pa khi tlawmpal te khi mi phan lomi te khi um ve ti. Le ramlak a kal i ngahring a dawi i nga a tlaih i nga a vun i put i sia siama pawl sianginn nih a vun ṭhenh paoh ah khin sia siama pawl ka ṭhenh kho ti ai lawm tuk i amah nawl bak a tang riat a va ṭhu e ti. Asinain ngahring zong dawi kho ti lo, nga zong a tlaih kho ti lo, sia siama zong laksawng a ṭhenh khawh ti lo ahcun sianginn sia siama nih zeihmanh an ti lo zong ai phrung i tangcheu a va ṭhu lengmang e ti. A hrin ṭhan nan a kha a hna ngam lomi kan si cu. Si ko lo maw? Tlawmpal i vun i pumh deuh ahcun ah tu hi cu vancung a dawt cem ka kai. Vun i pumh lo ahcun Pathian zong nih ka kal tak cang. Pastor thawngtha chimh hna vun ngai i nun vun tongh lebang ah cu keimah a ka ti hnawh bak lai. Nizan ni dawr kan i ton lio i a mit zoh hrimhrim kha ka rem ti lo. A ṭhatnak le kan i la ti lo. Cucu khamh aa fiang nain a hna ngam lomi a vaivuan lengmangmi nun a si. A pathumnak ahcun khamh aa fiang lo caah a hna a ngam lomi. Khamh aa fiang lomi cu a hna ngam lo caah Pathian a kawl ve taktak. Cucaah cun khamh zong aa fiang lo, kei cu misual ka si, khamh kaa fiang lo ti aa hngalh caah biakinn zong a panh, pastor sin zong a leng hna, amah zong Bible rel, revival program zong a kai ve, Pathian a kawl ve. Pathian a kawl ve mi na na kan Pathian ai thup lo caah nikhat khat cu kan Pathian an tong ko, kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Pathian a kawlmi na na cu kan Pathian ai thup bal lo. Na ka zumh lo ah cu kawl bak hmanh na hmuh hrimhrim lai. Atu i Pathian khi um hnga maw ti na ruahmi hna na kawl lo ca si cu. Atu kan fale chan ah khin Pathian um lo ti hna kan kan hmang pah ve cang hi mu. Pathian donnak in revival program ah khin ka kal pah lengmang i Missouri ah voi khat, Kansas ah voi khat mino pahnih nih Pathian um lo tiah biatak te bia an ka el. Pathian um lo ti an ka el i voikhat cu pastor pa pakhat a sam ai met. Sam met na va kal i sam met tu pa nih sam a meh. Cu lio ahcun sam met tu pa nih timi cu pastor pa Pathian hi kei cu um lo ti ka ruat de ti. Pastor pa nih ziah Pathian cu um lo ti na ruat. Tuak hman law Pathian hi um selaw ti. Vawlei cungah khin a sual lomi zong an thi awk selo ti. Rum le sifak zong kan thlau tuk awk si lo ti. Atu cu vawlei cung zoh law a fel lo tuk ti. A rummi an rum tuk, a sifakmi an sifak tuk. Zeihmanh sualnak a tuah lomi zong an thi. Vawlei cungpi a tlaitu kan Pathian nih um taktak selaw ziah control ne lo ti. Ziah balance ngai a tuah ne lo ti. Cucaah Pathian hi um dawh in ka ruat lo ti. Pastor pa nih khan direct mi vun leh ding kha ai harh ngai ve. Zeicahtiah Pathian cu ti hin pi awk ṭha ve lo cu ei. Pastor pa nih kha chuah tak. Tlawmpal ah pastor pa nih kha lamkam mi ṭhumi homeless pa tarongsa kawl holh in maw homeless pa sam sau taktak mi pa kha hmuh i rata paisa fang hra kan ṭhet lai vun ka zul ta a ti e. Homeless pa nih zul i atu nai sam ai tannak pa sinah ca kalpi. Le sam tantu pa kha hi pa a sam na tan kho maw paisa keimah nih kan pek lai ti. Samtan pa nih eh ngah tuk eh tiah vun ṭhutter i le a sam vun tan tim ah khan a zoh i pastor pa kha tunai te amah sam tanmi pa kha si. Ziah pastor pa atunai te sam kan tanmi kha na si lo maw ti si ko eh ti. Nangmah nih na ratpi ti awk ratpi eh ti. Pastor pa nih a timi cu ka khuaruah har tuk. Hi hi homeless pa hi lamkam ah sam saupi a ṭhu i vawlei cungah khin a mak ngai ka timi cu sam tan tun um lo ti. Vawlei cungah santa sam mehnak um lo ti. Sam tantu pa nih pastor pa na molh maw? Ziah sam mehtu cu kan um lai lo cu keimah zong ka um ko hi. Dawr a tampi ko hi ti. Le hi sam sau pa a sam ai tan lomi na hmuh ruangah sam tantu an um lo ti ruat hlah ca ti. Sam tantu kan um ko amah nih a kan fuh lo ca a kan pat lo ca tu ah a sam ai tan lomi si ti. Pastor pa na lehmi cu mah kha si ti. Pathian nih um ko i a panh lomi sinakin a um a lang bal lo ti. Samsau pa na sin a rat lawngah santa um na ti bantukin Pathian hi amah sinin Pathian a panhmi taktak sin lawngah kan Pathian um hi na fiang ve ti. Ka dawtmi unau hna, Pathian khi nangmah kawl teng hrimhrim na kawl taktak maw? Na kawl taktak maw? Ka hi ka ngakchiat lio ah tang thum hrawng te ka si i ka ngakchia te rih chawn cum ah ka chuakmi ka si i voikhat cu ka nu he na kan congh. Le na kan cong i na kha na hlei sarih hrawng kan nei le na tampi kan nei. Na cu kan congh i ka nu i Pathian duh ngai. Tlawmpal ah cun na pasarih hrawng na sarih hrawng nih kan tlau tak. Le ka nu kha lungre thei tuk i a ka timi cu ka fa kha chuncaw ei law kei thla ka cam lai mu a ka ti. Ka nu tang thum cu va tuk la ka ngakchia ngai rih cu mu. Ka nu ziah thla ka cam lai na timi cu zeihmeh na tuah lai ka ti. Aw na tla um hi dakaw a nungmi Pathian sinah thla ka cam lai i kan Pathian nih rak kirpi ṭhan lai cu a ka ti. Ziah Pathian nih cun na tlaumi cu a theih lai maw ka ti theih e. Ziah na cu aa lo pah dih ngawt va si kaw kan na cu Pathian nih a thleidan kho lai maw midang na he thleidan kho e. Kha si ahcun thla na cam lai i ka chuncaw ka ei lai i thla na cam bak ah na tlaumi hi a rak kir taktak ko si ahcun na Pathian hi ka zumh ve lai ka ti. Chuncaw te kai lak le thingluang cung te ka ṭhu le ka ei ko. Ka nu cu thlang le ka a khuk ai bil le thla a cam thla a cam thla a cam a mitthli thla a cam. Bawipa ka fapa nih nangmah an hmuh khawh nak dingah na tlaumi zong hi nangmah nih hngalh ko thla a cam a cam a cam ve. Nazi wuat hrawng bak hi cam ve. Tlawmpal ah cu amen a pek i a rak kai i le ka fa kha thla ka cam cang i kei ka rian cu kai lim cang ti. Na a tlaumi kan sin i rat ter le ter lo cu kan Pathian rian si cang e ti. Minung rian le Pathian rian um ve. Nangmah le kam na tuah ah cu a za diam Pathian rian kha tam tuk in i sawhkalh duh ti hlah. Nang na rian cu na lungthin ummi Pathian chim ko. Pathian ka hal ko. A tuah khawh le khawh lo cu amah Pathian a si. Amen. Amen. Nang cu thla na cam le dakaw a hei tuah kho taktak hnga na hei tuak ṭhan cu. Mizaw thla kan cam le a um lio ahcun na dam bak lai kan ti khi mu. Kan vun chuah le cangka ah kan ka tuak nak ah hin kei cu kan beisei ti lo eh. Rengkun ah a chimtu min cu ka chim lai lo i voikhat cu a thi ciami pakhat siamah nu pakhat nih Pathian nih zeipaoh ka tuah khawh a thi ciami sinain thla kan cam lai a nung bak lai ti hna. Thla kan cam lai a nung bak lai. Cucaah cun pastor pawl zong Pathian rianṭuantu pawl zong Pathian nih zeipaoh a tuah kho ko ti a zummi cu tangta u law hi a thimi a nung ṭhan kho lai lo Pathian nih a tuah kho lo tiah a zummi cu Pathian aa bochan ngam lomi cu lengchuah u ti ti hna. Sayapa pakhat mah bak na kan chimhmi si amah zong kai tel ve ti. Mah ti cu nu pakhat nih kan ti i pastor cu ka sa ve ṭung a ti. Chuah le Pathian ai bochan lo a kan ti lai kha phang ngai ti. Vun chuah lo le a nung lai ka zum tuk fon lo ti. Laklawh ngai ka um me. Laklawh tuk in ka um le a zei khom si ah ka ti chuah zong aa dawh lo chuah lo zong aa dawh lo ka ti inn ka kam te ka ṭhu ve ti. Inn ka kam te ka ṭhu le ti hin a dang ka chan tum thluahmah ko ti. Pakhat nu nih ca kan hruai le thla kan campi lengmang a donghnak ah a thimi kha tho ṭhan lo ti. A tho ṭhan lo i zei tuak cu kan hngal ve lo i khakha mipi hmai ah mual kan pho e ti. Le ka chim nun cu Pathian nih a va tuah khawh le khawh lo khi cu kei kanmah rian ah ka ruat lo. A duh ahcun a tuah kho ko. Asinain kan duhmi tu cu a zapi tuah lai lo. Kan duhmi a tuah lo ruangah a tuah kho lo ti zong kan zumh awk si lo. Kan Pathian cu amah te standard te nei ve ko. Amah te ramri nei ve ko. Kan nu nih cu amen a pek le rak kai tlawmpal kan ṭhu le minute pahra hrawng kan ṭhut ah khin kan na tlangmi pasarih an pasarih ning tein tlang tang in rak kai thluahmah. Ka khuaruahhar tuk ka zoh i ka nu a mak tuk si a ka ti. Ka cu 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 ka i ka tang thum lio te sinain Kha ka nu i Pathian a ka hmuhsakmi kha nihin tiang thlaici um peng. Cucaah hringtu nu le hna pa nih nu le pa nih kan fale an thluak chung an lungthin chung Pathian bia an ngakchia lu kan rawtmi hi zeitik hmanh an philh ti lo. Amen. Amen. Pastor cawnpiak ding na fa piangthar kha bawh tuk hlah. Evangelist cawnpiak ding na fa piangthar kha bawh tuk hlah. A taktak ahcun pastor nakin evangelist nakin na fa caah ṭuanvo a neitu deuh cu nangmah na si. Khapi kha kan la kan fale an sual deuh popo zei kan ti. Kan nih Khrihfabu cu kan pastor te zong hi bantuk an thiam setsai lo le tiah kan ti. Nangmah hnangamnak na chim sawh le si ko cu. Hei chim ve salam ko. Kawl nih an timi cu ngakchia le mihrut an i lawmh paoh hei ram a dam ve an ti. Hei chim ve salam ko poi. Mihrut kan ti hna bak lo hi. Kan hnangamnak a si ahcun kan damnak si chim ve ko. Pastor pawl sin in nan phuan ve lo ahcun midang sin cu phuan awk a ṭha lo cu. Midang cu sual nan phawt zongah calpadang an nan ti colh ve hna lai i pastor hi cu kan puar kan ti zongah zeimawzat kan i sum ve ko cu. Cun nan duh paoh hei chim ve ko a poi lo. Nan damnak ding si paohpaoh ahcun nan nih kha hmunthur kan nih kha hlonhnak pung. A poi hrimhrim lo. Paul nih zeiti kha kan nih cu kut hnawhnak puanchia men kan si ti khi kan i fian khawhnak dingah kan nih cu trash can men kan si. Asinain hmunthur pung um caah a pawngkam a thiang ve ti cu philh hlah usih. Amen. Amen. Cucu biapi tuk ve ti ka ruat. Cucaah cun ka nu nih thlacammi thawng ka nunnak aa thleng. Cucaah cun Pathian kha na kawl taktak ahcun na hmuh ko lai. Cucaah khap aa fiang lomi, a hna ngam lomi Pathian a kawlmi kan Pathian an pek ko hna. A donghnak phun linak tu cu khap aa fiang bak lo nain a hna ngam bakmi an si. Kha miphun kha a pawi taktak ka timi si. Khamh zong aa fiang lo, a hna zong ngam bak fawn. Revival tuah zongah pumh aa tim lo. Zarhpi ni zong pumh aa tim lo. Sawmlen zongah a pawi lo a ti peng. A hna ngam kho tuk. Khi bantuk minung khi a zeiti hme si cawnpiak har tuk cang. Khrihfabu pakhat nan nih le bang cu minung thong thum reng lo nan si i ati nan lakah a khau tuk min tampi ko lai. Kumpi kum khat de pumh cu chim lo nan biakinn Chengwin campus mang hi a ke de lam bal lo min tampi ko lai. Minung lei in cun pastor kha sual phot a foi te. Asla kan mah kan member zali 50 te sinain a khau mi tlawm cem pali nga ruk um ve ṭhiamṭhiam. Ka kip a um kha kan thil han cu um dawh si. Tlin dawh kan sa lo. Pastor zong cu kan i zuam ve ko kan tina kan tin kho hrimhrim lo. La ka chim duh cemmi cu kan nunnak ah khamh aa fiang bak lo, a hna ngam bakmi, biakinn zong panh ai tim lomi, cawnpiak zong ah zei a rel lomi an tampi ve. Khakha nun cu ṭihnung tuk. Voikhat cu tarpa pakhat kha hmul saupi khi zanlei chang ah lan a siauh, lam a leng. Lan vun siauh thluah ngakchia pa te pakhat rak tli i a timi cu ka pu bahal kan duh ngah maw ti. Ngah e. Zaangfahnak tein na ka hmul sau ngai si kaw zan na ih tikah na ka hmul hi puan cung ah maw na chiah puan tang ah ti. Cubantuk ngakchia bahal thiam cu tu ruat. Tarpa nih timi ai um rih. Zahan kha dangai puan cung ka chiah mi lo e. Um rih. Tiang zan kha dangai puan tang ka chiah mi lo e. Tarpa nih timi ka fa um rih mu tuzan ka it ta lai thaizing kan leh te lai ti. Zan cu it zan cu phan it i a khuamulpi cu a lak le puan cung ah a chiah. Minute 10 rong ka cu siarem ngai phun khi um mi tlawmpal ah ka siarem ti lo puan tang a chiah ṭhan. A siarem ṭhan lo cung ah a chiah ṭhan. A khuamul cung le cang cung le tang cung le tang cung le tang a ṭhial lengmang le khua dei ko. Ai hngilh kho ti lo. A thaizing cu ngakchia pa nih ka pu zahan cu na khuamul khua men a chia van ka chim cang. Tarpa na le mi cu pator fa a tuak ka tuak bal lo mi. Pator fa a tuak ka tuak bal lo mi. A khuahmul kong rengreng ka chuah ka tiang ka tuak bal lo. A puan cung le puan tang ka buai bal lo. Na ka hal na ka chimh nu ka tuak i zan khua ka hngilh ti lo cu. Ngakchia pa na lehmi cu mah le khuahmul ma tuak lo ca hrut mi an si. Tuak hmanh na thlarau khoi ka kal na tuak bal ve lo hi Si ko lo maw? Chokhan i kan thi hnu tham cu zeidah pawi kan ruak cu duh le rak kan hlonh ko nan ti cu. Nangmah lawng na um lo hi aw, na nupi um cu, na fa um cu. Lamkam ah ka in hlon taktak selaw na nupi dakaw member a chuak ko lai cu. Laimi cu pingpalo tong suam hmanh ah member ka chuak lai nan tampi ti si khi. Atu a tuak lo cheukhat in kan timi cu tuchan Khrihfa Khrihfa zumtu cu kan pawh tuk. Kan nunning duh nung lo tuk an kan ti. An kan nunning duh lo a fawinak in quality kan nei lo tuk. An chim thlu lo na a donghnak phi an chuahmi cu cawnpiaktu pawl saya pawl hrimhrim hi quality an nei lo ti lei khi tla. An ka nih ca chim thlu lo na mah kha te kha si ko. Tuak hmanh D.L. Moody hna kha Khrihfabu pakhat ah member a va lak le dakaw interview an tuai a sung i member an cohlang lo chu. Nan nih interview in tuah ve hna usih law. Atu ah khin ICBC nih khin member pakhat a si khawhnak ding ah Bible voi thum a rel lai. Genesis pathlam tiang a zah lai. Ti khin interview tuah ding question in tuah piak ve hna usih law. Interview in tuah ve hna usih law. Minung zakhat ah 110 nan sung ko lai cu. Ka ka fa interview na sung hi hi na thlathum mara than lo in ti hna usih law anmah lawng ma Khrihfabu um CEBC a choi ning kan ti ko lai cu aw. Annih chan ahcun member pakhat kha Bible na relmi a tlawm deuh zumtu tling ah kan in pom rih lo an ti zong aw a si maw ti tang te ai dawr i ko ai zuam than cu. Kan nih kan chan ah cu khi bantuk zuam kha ko kan i tim ti lo cu. Cu bantuk Khrihfa upa a ṭuanmi hman khi a tlawm cem ah thlali hna ko tinṭan an pek hna cu. Training an pek hna, certificate an pek hna, mah hnu lawng ko Khrihfa upa hna an ṭuan ko cu. Atu cu nan zapi kan ti ve bak hna lo hi mu. Cheukhat cu Khrihfa upa kanmah pastor nang a fit deuh men um ko lai. Cheukhat Khrihfa upa cu kumpi kum khat ah Bible ca le a kut ai tong bak lomi zong um ve ko dakaw. Zarhpi ni ah chairman kan tlai Bible kan rel kan ti a donghnak ahcun zeidah kan pu ai ka mit a ṭha ti lo le Bible ca mi hman kai put lo le kan ti cu na mit a ṭhat lo Bible ca ṭha te na rel khawh lo ah inn rak i cinh cia sa si ko lo mu inn i tampi na rel cia ahcun a hmun na phanh tikah tluang te rel khawh ko lai kha tam tuk in kan ti sual hna cu ka ngaithiam mu law quality kan neih khawhnak ding ah pastor cung lawng ai hngat lo evangelist cung lawng ai hngat lo zumtu nun cu mah le cang ai khorh si nangmah te na cang ai nai khorh mi kha fek deuh in na khorh khawh si ahcun na ṭhang deuh deuh lai na ṭhan deuh deuh belte ah pastor a zomhtaitu cu na salai lo tang nai dor deuh ko lai Amen. Amen. Thlarau le ṭhang deuh deuh, mi upat lo deuh deuh, mah a sang i hmuh deuh deuh, kha cu sorry si. Hakha khuachung pa ka hawipa nih capo a ka chimhmi si. Malaysia kan um ṭi lio ah. Amah cu ka dik phan Europe le phan rua. Capo a ka timi cu pakhat pa piang thar e ti. Hlan lio ah zu ding sai bak se ve ti. A von piang thar i a von nun kha von i remh le Khrihfa upa an von khinh i chairman von tlaihter ve cang ti. Chairman a voi khat na a tlaih bak ah Bible ca ai lak i hlan lio ahcun kei zong hi nanmah bantuk i zu ding sai a vakmi ka si. Atu ahcun zo ka nunnak ai thleng i Pathian na ka dawt i chairman ka tuan cang i cucaah cu zu ding sai cu ek kan rel ti hna lo a ti. Kha pulpit cung asinain revival cawnpiak si caah fak deuh ka si phun nang ruat hlah u law. Khi bantuk hi cu zumtu taktak sa bal lo. Paul nih cun a hrin ṭhan deuhdeuh, a nunnak ah Pathian aa fiang deuhdeuh, sorry, a hrin ṭhan deuhdeuh ka ti ve hoi cang cu. Hrin ṭhan zong cu deuhdeuh um ve hoi lo ei. Pathian bia a thuk deuhdeuh, a pil, a nunnak Pathian le aa phum deuhdeuh, a donghnak ah cun mi zapi karlak ah kei cu santlai lo cem ka si ti. Ka Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah cun vawleicung phunli chungah khoika dah nang na um ve? A piangthar bak lo nain a hna ngam bak mi na si ahcun sorry bak si. Cucaah Daniel nun kan lut cang lai. Daniel cu hrinṭhan ciami nun si caah hrinṭhan lomi nun kha tawite ka vun chimh ta si. Kha Daniel dal ruk cang khat nang 28 zumtu nun ah Daniel nun chung i i lak ka duh ngaimi cu anih cu chunglei nun kha lenglei he ai khat peng. Chunglei a nunnak a zumhnak kha lenglei he aa match peng. A chunglei le lenglei kha aa dang lo. Daniel nun kha cu zumtu nun ah biapi tuk te ka ruat. Le tlawmpal te a cauk hi background toi te lawng ka vun chimh ta lai i le cauk ṭialtu hi cauk hi kum zabu 18 19 hrawng ah ṭialmi phun in sorry 18 19 lio hrawng ah an rak ruah ning ahcun hi ca hi aho nih dah a ṭial timi an rak buai tuk. Le cheukhat lebang nih cun Daniel hi amah hmanh hi um hnga maw ti tiang a ruatmi an um. Khi tuanbia sawsawh hna si hnga maw ti ruatmi zong an um. Voikhat cu member ah tarnu pakhat te kha Bible ca rak i put rak i pum. A Bible ca kha a pan tuk hi, hi pan te khi si. Pastor pa khuaruahhar tuk. Zia kan nih kan Bible ca hi hei sah chah ngai. Ani Bible via zirong dah pan te hnga ti. Le a donghnak ah pastor pa nih bia hal ka pi nang na Bible hi dang a pan ngai e ti. Kan nih hi a chah ngai le a zirong na Bible ca ca pan ngai e ti. Tarnu nih a lehmi cu ka siapa na kan cawnpiak khan Korin kong na rel i hihi cu Korin cakuat a si kanmah he aa sang lo na kan ti i kanmah he aa pehthlai lomi tham cu te ka thlek ko hin cu ti. Tlawmpal ah khan hi cu Judah mi kong na ti hoi le kanmah he aa sang lo ti hoi le Judah mi tham cu ka thlek hoi e ti. Le na kan cawnpiak mi khi ko kanmah he aa pehtlai lo na chim lengmang ka thlek ka thlek lengmang hi tlawmpal long tang cang e ti. Hi zong he kanmah he aa peh lo na ti ah ka thlek rih ṭhiamṭhiam lai e ti. Daniel kha um lomi bantuk a ruatmi an rak um ve tak cu. Khat le kan ti ah tenglam tuanbia bantuk an ruah. Tenglam khi atu tiang hai khua ka khua zong fiang te kan thei lo hi e. Ka hoi sar Reverend Khotin Thang kha khuaring tlang a si an ti ti an ti Reverend Khotin Thang nih a salo a kan ti ve. Le tenglam khi kawl in va zoh law kawl tuanbia kan sui ah timi pungpi um ve cu. Sui ah pungpi le tenglam khi na lo ngai khi mu. Leh chommi bantuk si ve. Tenglam khi a tuanbia ho paoh nih kan theih nain um cu um taktak lo. Ka chim duhmi cu Daniel zong kha khi a vaivuanmi bantuk a ruatmi zong um. Asinain Daniel khi ṭha te kan rel ahcun amah Jesuh hrimhrim zong nih Matthai 24 hleinga nak ah Mark Mark chung zongah Jesuh hrimhrim nih a bik in Matthai 24 hleinga nak ah prophet Daniel te patak te hmang. Jesuh hmanh nih ai char ṭhan caah Daniel hi tenglam bantuk sala um taktak mi si. Minung taktak zong a si, Pathian minung zong a si, hi zong Bible ca zong Pathian bia a si ti kha a langhter. I an ṭialnak hmun hi Babylon in ṭial dawh a si ti ruah a si. A ṭialtu zong cu amah Daniel a si ko lai tiah ruah a si i BC 537 hrawng ah Babylon in ṭialmi si dawh an theih. Le a ṭial duhnak a chan taktak hi Greek, Greek Gentile pennak a simi Greek le Rome, Babylon, Persia kong te siangpahrang kong hna, cun kum sawm kum sarih a simi zarh 70 kong te hna, Khrih a ralkantu Antichrist kan timi kong te hna zong kha tampi a chim. A bikin amah le a hawikom pathum a simi Mesak, Abednego, Sadrak, Mesak, Abednego pathum le anmah nu nih Pathian aa laknak kha a komh dih i Pathian nih Pathian tel ahcun zeipaoh a si kho ko timi dirhmun kha langhter. I Daniel dal ruk cang khatnak in 28 nak tiang tuzan ah a bik in vun i ruah ṭi ka duh. Zei ruang bik ah dah Daniel hi thong an thlak hnga ti hi va hal lo awk ṭha lo. Daniel khi Israel in Babylon sal an tlaih lio ah khin kum 20 hrawng lawng si rih. Tlangval no te si. Siangpahrang pathum chan tiang tiang i hruaitu pakhat a ṭuanmi pa a si. Le kum no te si Babylon sal ah an tlaih tikah Babylon kut a phanh tikah foinak in sal ah an tlaihmi pa a si nain Babylon a phanh tikah siangpahrang nih uktu pakhat ah a hman. Zei ruang ah dah hmang ti ahcun a pakhatnak ah Daniel khi Israel a rak umnak lio hrimhrim zong ah amah khi siangpahrang phun kan ti lai cu kanmah Laimi style cu bawi phun pakhat a si. Mirang nih cu prince tiah ti i bawi phun pakhat a si. Cucaah cun a nunnak ah dinfelnak zong a nei, bawi phun pakhat zong a si caah siangpahrang sal a tang nain a tlaitu pa siangpahrang lila nih salpa a si nain a ram hruaitu minung pakhat a chiah ve. Ram uktu khi minung le minung 122 a thim hna i 122 kha a foinak in anmah le ram anmah le hmunhma cu uktu an si dih. 122 chungah khan a chang deuh i siangpahrang kuttang i naihniam ngai a vun ṭuantu dingah minung pathum a thim ṭhan. Cu pathum chungah cun Daniel ai tel ve. Daniel nun a nun khi Daniel khi kawl holh in cun teten hono thil fate si lo. A nunnak dinfelnak zong a nei. Cun amah zong khi siangpahrang phunphun khat a si. Hi lio ah khin Babylon siangpahrang a sual tuk an ti nain khua tampi a rak ruat ve tiah ka hmuh keimah hmuh ning cun. Vawlei cungah khin a min a thangmi ram tampi an um. Bianabia Pintit ram kan ti France ram zongah Napoleon a min thang ve. Germany i Hitler zong a min thang ve. Russia ram in Stalin hna zong a min thang ve. Asinain Russia te hna, France te pawl hna, Germany te pawl hna hruaitu hna nih cun ram an rak uk tikah an teimi ram i mifim pawl khi an thah lengmang hna. Anih England hi tam deuh cu England khi ram a uk tikah Banibia Kawlram a uk tikah Kawlram i an hruaitu a simi khi direct thah colh loin amah le komh a timh peng hna. Cucaah cu England nih tu ah a ram amah nih ukmi zong khi independent a pek ṭhan hna tikah atu tiang mi nih upat an cang thai. A foinak a ti ahcun tlaih a thiam lawng si loin thlah a thiam ve. Le Babylon siangpahrang pa zong khi sal a tlaihmi pa lila kha zomhtaih le hrem si loin a zoh tikah bawi phun a si pakhat. A pahnihnak a nunnak ah dinfelnak a neih caah a Pathian a ṭihzah i a fim caah hruaitu a ngan cemmi pathum ah pakhat dirhmun a pek. Cucu Daniel a dirhmun ah siangpahrang nih hmunhma a khimh cu si. Le Daniel dal ruk cang khatnak in 28 nak zawn te a vun langhtermi ahcun Daniel cu chindeih thong chungah zei ruang ah dah an thlak ti hi bahal lo a ṭha lo. Le cu nak a van biapi deuhmi cu Daniel a nun nih khin atu kan chan ah zeidah a kan chimh duh timi hi a biapi deuh fawn. Daniel dal ruk kan i fian khawhnak dingah dal nga nak hi kirta kan hau. A tlawm bik ah dal nga nak dal nga nak cu kirta kan hau. A zapi in kir awk cu ṭhat lo caah dal nga nak chikkhat te kan kirta hman lai. Dal nga nak hin Daniel sal a tlaitu pa siangpahrang nih voikhat cu party a tuah i a kuttang bawi vialte kan minung thongkhat bak rawl a dangh hna. Minung thongkhat rawl dangh hna i nuam takin zu a dinpi hna i rawl a eipi hna. Le mah siangpahrang pa Babylon siangpahrang pa nih a rak i ruah sualmi pakhat te cu a pennak hi zeitik hmanh ah a rawk kho ti lai lo ti ai ruah sual. Titanic timbawpi kha a rak sertu pa engineering ai tel vemi pakhat pa nih a voikhatnak pi chung an thlak i lawngmawngh an timh bak ah capo zong a si ko ai batak zong si ko a timi cu a zoh le timbawpi kha ngan tuk a zoh le a ṭha tuk a ti Titanic timbawpi kha a timi cu Pathian hman nih khin hrok selaw a rawk kho lai lo ti Pathian hman nih khin hei hrok selaw a rawk kho lai lo ti cu a voikhatnak bak khol an tlawng le a rawk taktak ko khei minung tam tuk an thi kha mu a caan caan ahcun Pathian man ṭih Pathian man ṭih lo tiang in capo kan saih mi hna khi kan Pathian aa lawm lo kha a kal lak te kha pial pah lengmang mu thazang i lak ding in ka dawtmi unau hna Laimi tampi capo kan saih tikah kei cu ka uar lomi capo ka tam tuk Laitlang lei ah capo kan saih i Christmas kum thar ah mi pakhat Kawl holh a thiam lomi hna Kawl holh kan holhter le kan ni cu tuak law Kawl holh a thiam lomi kan chimter kan nih mi kha a taktak cun Kawl holh holh ngam lo ning kan tuahtu ko si cu hika hmun ah Mirang holh kan thiam lo cuai kan hei chimmi tham cu taktak ti ahcun kan aw pei tuk ve ko cu mu asana an kan nih bal lo cu an kan nih lo tikah khan Mirang holh chimh kan ral ṭha tuk cang cu mu a thiam bak lomi hmanh kan ral ṭha tuk ei mi chakan na kan ma chungkhat pa Mirang holh thiam lo na ral ṭhat ning cu khuaruahhar si apartment na inn a hlang i an inn sa chauh dih tetan tu za i apartment office a va kal office a ṭuan mi nu kha um lo a rak kir ṭhan voi thum hrawng a kir cang ai puang cang a voi li nang a va kal i apartment rent ṭuan mi nu office i a ṭhu mi nu kha rak ṭhu i a va lut sa chauh renew ka tuah ṭhan lai e ti le renew ka tuah ṭhan lai tiah ti apartment ṭuantu nu nih khan sia appointment zong na lak ta lo hi bantuk hi cu appointment pe lak hau cu tiah ti a thin ka rut tuk cang ka ra in na um bal lo atu appointment lak na ka ti ṭhan ahcun rian ka ṭuan ti lo hi sau tuk rian kep sen cang hi rian ka ṭuan lo cu paisa ka nei lo ti kha a thin a rut nih zai kha duh cang Mirang holh kha thiam ve sai ti lo a pawng kam kha zoh zoh ho hman um lo a thin bak run ning I come you know come ka rat cun ra ve lo ti si chaw I come you know come you come I know come no working no money no good office tuan nu nih ka zoh okay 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 ra ko ra ko ati a thin run ka thei ca ra ko ka ti le tua piak e sa cho rak i put le rak loi na tuah kho maw ka ti hi kan sakau kan nih pawl e se bak si ka ti zeiti kan chim zong ah mi nan kan nih lo hi ei kan ral tha cu le kan ni lai le ahcun mirang holh a thiam lo mi hna capo kan sai a foinak in Hakha Thantlang cu Laiholh a hmangmi kan si caah Laiholh kan chim ti kan aw aa dawh deuh ti ko usih. Asinain a pengtlang deuh ummi asilo sile thlanglei ummi kan unau pawl an chim tikah kanmah aw cawi ning cu an cawi kho ve lai lo cu. Zeimawzat cu aa dang pah ko lai cu. Khakha capo saihnak kan lak ahcun zeitindah Laiholh cu an chim ngam lai. Kan capo khi a thiang lomi tam tuk te ka ruat cu. A ka beimi lamkal kan cawng lai kan ti cu. Mi a kebei mi kan cawng i a kebei pa cu a kebei nu cu leng hmanh chuak ngam ti lo. Christmas hmanh ah mi sin a chuak ngam ti lo inn te kan mitthli khua sa cu. Cu ah kan ni cu kan ni thluahmah cu. Kha bantuk capo kha a thiang lomi si. Cu lawng hmanh si loin a mitcaw mi hna kan cawng hna, a sifak mi hna kan cawng hna, a phunphun in Laimi kan capo hi capo si lo. Kawl nih cun hatah an ti i hatah timi cu taha ha ta ta yi me ti si. Don khan tu um lo in nih khawh nih mi kha hatah an ti cu. Atu cu kanmah kan ni nain a mitcaw mi pa ka bei mi pa cu a ni kho lo cu. Atu zoh law Charlie Chaplin te pawl hna Mr Bean te pawl hna capo an saih mi khi zeitik hmanh mi an pah lo. Thlungthlam te an saih i mi an pah bak lo khi mu mi aa ne chit khi mi derthawmnak khi an lak bal lo khi. Cucaah cu hika zawn ah a caan ca capo kan saih zongah Pathian hmanh nih a tuah kho lai lo hei ti bantuk Pathian zong a ṭih lai lo hei ti bantuk tiang capo kan saih mi kan Pathian aa lawm lo. Hika mun siangpahrang pa party a tuah ciammam i a pennak ah ahohmanh an ka chuh kho ti lai lo ti ai ruat. Cu lawng hmanh si loin Jerusalem an rak tuk i Jerusalem an lak lio i an lak chihmi Jerusalem temple pi i misurhan misurhang dinnak ah an hmanmi hrai te pawl khi dakaw mah zan ah cun va la u law zu dinnak ka hmang lai ti cu tuak hmanh. Zumtu a simi Pathian a rak zummi Jerusalem biakinn ah misurhang an dinnak sunglawi taktak an chiahmi kha annih nih cun ai lak i dawkaw zu dinnak ah hman ai tim ko cu. Hrai tampi a ngei ko. Khuat tampi um ko nain dawkaw Pathian biakinn thiang te chiahmi thengte dawkaw i porhlawtnak a hmang cu. Nihin na ka dawtmi unau hna, Pathian khi ramri a nei dawkaw a ramri na lonh sual ahcun an ngaihthiam ti lai lo. Khatlei kan ti ahcun Pathian cu a lungsaumi a si. Pathian cu dawtnak khatmi pa a si. Khatlei kan chim ahcun meikang hmang zong Pathian zong si ve. Cucaah cun Pathian a ramri kha na lonh lengmang ahcun kan Pathian aa lawm lai lo. Phungthluk bia 29 27 maw si kha zang 29 maw si ka palh sual maw pakhatnak va rel hmanh. 27 loi 29 si lai. Atu le tu chimhhrin a si ko nain a lung a puam pengmi cu damh khawh ti loin a kiak lai. Atu le tu chim a si nain a lung a puam pengmi zei a ral lomi a lung zong ai ṭhumh duh lomi cu ahohmanh nih cawnpiak manh loin an kiak te ko lai. Cu Pathian bia a si. Pathian nih hin warning pe ta lo minung hi dan a tat bal lo. Vawlei pi ṭawl a duh zong ah khan Noah hmang i warning a pek ko cu. An rak zumh lo ca dakaw si cu. Pathian nih warning a pek ko. Noah hmang in Pathian nih bia a chimh ko. Kum za le kum 20 dakaw rau tung in lawng a sak kha. Mah tluk kum tam tuk a hngak nain minung tampi nih an nunnak an thleng duh ti lo caah kan Pathian red line a simi ramri innka a khar hnu ahcun a ngah ve ti lo. Ka dawtmi unau hna, Pathian nih an auh lengmang ko dakaw. Na lung i puamter ti hlah. Na chaw le va tam tuk i hngat ti hlah. Pastor na dawt dawt lo kong ah khan pum kha i don khanter hlah. Khrihfa upa na uar le uar lo ah i don khanter hlah. Solo a ṭhat chiat i uar i don khanter hlah. Bible ca nih zeiti mi nih an ngol zong kan ni cu Pathian biakinn thiang pan cu i forh chin lengmang ko usih ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Na dam ko nain biakinn pumh zei na rel lo ahcun zeiti pumh khawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhek tu a ka raltu an si ti. Na dam ko nain biakinn na panh lo ahcun mah ni kha Pathian a dotu na si. Pathian a raltu na si. Zeicaah na dam ko te? Kan i fiang dingmi cu pumh caan theng tein dakaw hoi leng an ra ton cu. Na ṭhutpi hna ahcun an ra peng cang lai. Voikhat hrawng cu piat piat ta ta khan ka dua hi pum za cang hi ka tuak hmanh hi pum za cang ka la za cang hi rak ka leng ṭhan te voi dang ah ti hmanh a thin a runh bak lai. Mah pa ai u ahcun ti lai. Asinain a lawi lai i a lungthin i cun upat zir lai. Aw a Pathian ber upat tuk hen ti lai. Khakha nangmah hmang Pathian bia na chimh si. Amen. Amen. Satan hi a chan chan ahcun piat piat ta tan doh hau cu. Ana tuk ding salo. Kan ni cu a chan chan ahcun ka hawipa ka va leng le ruah lo pi zu kan ding le dakaw a dongh na pum kan tlai cu kan ti ruah lo pi kan ding kan ti cu ruah lo pi zu na ding mi salo ruah ciammam te na va kal mi si ko. Pum a za cang ka kal lai i zu a ka dinpi lai kan pum kan tlai te na theih cia ko cu. Kha ka accident salo incident a si. Nai ruah chih cia mi te si ko. A tam deuh nih zu a ka tlu sual, nu a ka tlu sual, paisa ka tlu sual kan timi zong khi tam deuh tluk sual salo, tluk ciammam si. Kan theih ko rawh nu kan pah chih ko cu. A foinak ti ahcun mu. Cu bantuk kai pum kho lo kan timi zong kha a zeidang don khan tu khi si lo, nangmah duh thim te si ko. Nangmah na lungthin bak in kai pum bak lai ti ahcun a ho hmanh an don khan kho lai lo, nai pum bak lai. Amen. Amen. Amen na pe kho maw? Nai pum hrimhrim ko lai. Voikhat cu Lailam te pakhat khi um i tlangcung pakhat pa rak ṭum. A tang le pakhat pa kai ve, lambi te si. Minung pahnih ai tlum lo, ai pah ding an si. Cunglei pa nih timi cu a tanglei pa ka ra rih hlah, keimah ka ra hmasa lai ti. A tanglei pa nih keimah perat ka duh ve cu, ziah ti. Ni el cang. Cunglei pa nih timi cu kha na ka kenh lai maw? Na ka kenh bak lo ahcun ka tuah ning kel ka tuah lai hi na cei lai hi ti. A vun chimh le cang ka tanglei pa kha thinphang colh. E ka kenh lo ahcun a tuah ning kel si ko lai hi ti a kenh. Cunglei pa zalong te rak ṭum. Tlawmpal a tanglei pa nih bia hal. Ka dua kan kenh cang va si kon rak ṭum cang i a si kun ni ah inn kenh hlah ning law van bia ka tuah ning kel te ka tuah lai na ti i inn kenh hlah ning law zeidah na tuah mi si lai ye ti. Cunglei pa na lehmi cu ka dua fiang ko hen cu ti. Khitikin mi an ral ka au hnawh tawn hna i rak ka kenh u ka ti hna i an ka kenh bak lo ahcun kei ka tuah ning kel bak cu keimah bak nih kenh hna ti. An ka kenh lo keimah bak nih kenh hna ti cu ka Satan zia te si. Na kenh ahcun amah nih an kenh bal lai lo. Asinain na kenh bak lo ahcun Satan nih an pah ngam lai lo an kenh lai. Amen. Amen. Cucaah cu kai pum bak lai i khia ko, i pum ko. Hawi leng an rat zongah ka dawt tlung cang ti ko. Khiti na ti ngam bak ahcun a donghnak ahcun Pathian zong aa lawm lai i nangmah zong kan in upat ko lai. Kan nun ziaza a biapi tuk tiah ka ruat. Voikhat cu Satan pa hlei cung ah ṭap pakhat pa nih interview a tuah a si bal lomi kan chimh hna fiannak sawm mu a si kho lo tuk mi mu interview a tuah i zian na ṭah ti a letmi cu zumtu pawl khi anmah thathut ruang an i pumh lomi hna dawkaw keimah an ka puh viar cu ti ka lungfak tuk e ti kanmah thathut mi hna dawkaw mi Satan kan puh lengmang ko cu A taktak Satan nih a ka thlim le kan ti. Satan nih mah ti a ka tuah an ti. Principle neih lo caah discipline ai tuah lo caah si ko. Cucaah cun hi siangpahrang pa ke a party ah Jerusalem hrai ka hmanpi hna. Cu lawng a si loin Jerusalem in biakinn chungah rian a ṭuanmi sal a tlaihmi hna kha mah zan ah cun a rampi cawngtu dingah a chiah tawnmi hna kha chiah duh lo a lak hna i party ah sibawi ṭhu a hmang hna. Waiter a hmang hna, waitress a hmang hna. A rampi kha an kulh ti lo, an cawngh ti lo. Zeicahdah aho ral hmanh in ka tei lai lo ti an hngam tuk. Mah zan theng te ahcun Media le Persia mi pawl nih khan tiva ral te ah Babylon tuk ding in an rak i timh ni bak si. An rak i timh lo zan bak si mah kha. Puai an tuah lai i mah lio kan lut lai ti an rak i timh bak. An rak i timh lo bak ahcun ahohmanh nih an ka tei lai lo, Pathian hmanh nih a hrawk lai lo ti aa ruah caah congtu hmanh a chia lo. Cu lawng hmanh si lo, Jerusalem hrai zong kha zu dinnak hmang rih. Cu lawng a si lo, Pathian minung hna zong kha zu a putu le sibawi ṭhu a hmang dih hna. Kan Pathian lung a fak tuk. Tlawmpal i an vun ril le minung thongkhat bak party vun tuah cuahmah lio ah vanpang a car i ṭial ko. Ahohmanh nan rel kho lo, Daniel lawng nih rel khawh. Zeidah a si? Na zumhnak cuai ka thlai lengmang i cuai a thlai ti lo. Na ram cu an lak cang lai. Kut lawng vanpang ah ca an ṭial piak. Na zumhnak cuai ka thlai a tling ti lo, na ram na pennak cu an lak cang lai ti Daniel nih a leh piak i mah zan bak ahcun Media le Persia nih an luh hnawh i siangpahrang pa cu an thah colh ve. A ram an lak ve. Ka dawtmi unau hna, mah siangpahrang sinin kan hrial ve dingmi cu Pathian hmanh nih a ka hrawk kho lai lo ti kan ruah sual ah kan i palh lai. Nihin na dawr hi a hmun peng lai ti zumh lem hlah. Na inn zong khi a hmun peng lai ti ruat hlah. Keimah pastor zong a hmun peng lai lo. A rummi an rum peng lo. A sifakmi an sifak peng lo. Pathian nih a thlen lengmang ko dakaw. Amen. Amen. Pathian nih thlen lengmang ko dakaw. Babylon siangpahrang pa mah tluk ai uah ve mi hna kha a donghnak ahcun caw bantuk dakaw ram hring a ṭamh le kum sarih hna va vak ko kha tuak hmanh. Siangpahrang chan khat a dih. Siangpahrang pakhat rak kai ṭhan. A rak kai ṭhanmi nih Daniel kha amah hruaitu ṭhiamṭhiam a chiah hoi. Zeicahdah a nun ziaza a upat tuk. A chan thumnak tiang siangpahrang a ṭuan. Le hika zawn ah khin Daniel nunnak ah a ummi cu pakhatnak ah an sal an tlaih hna i kha zeikhom sia nan nih nan min cu Judah min si caah nan min hi Khaldi min in kan in thleng hna lai. Khat le kan chim si ahcun Babylon min in kan in thleng hna lai an ti tikah Daniel a el lem lo. A hawile zong kha Sadrak, Mesak, Abednego ti an thlen hna. Amah zong kha min an thlen ve. Min thlen kha Daniel nih poi a ti tuk lo. A pahnihnak ah Khaldi ca nan cawng lai an ti i Khaldi ca an cawnter hna. Kha zong kha Daniel nih a poi lo, fimnak si cawng ve ko usih ti a el lo. A pathumnak tu ahcun nan ṭhawnnak dingah kanmah phun bantuk in zu nan ding ve lai an ti tikah Daniel nih a timi cu no ka ramri a lonh cang. Atu nai min thlen le ca cawnter ah khan cun ka ramri si rih lo. Asinain kei cu zumtu ka si, ka Pathian he pehtlaihnak ah ramri ka nei, red line ka nei. Cucaah cun ka zumhmi ka Pathian he pehtlai in zu ka ding lai lo. Cucaah ka ramri ka lawnhter hlah, kei cu ka ding lai lo ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Ka dawtmi zumtu hna, ramri hi nan nei ve rengreng maw ti biahal kan duh hna i. Daniel bantukin hi tiang hi cu ka Pathian he pehtlaihnak in hawikom si zongah ka nupi fa si zongah hi cu an ka lak awk si lo tiah sanching standard na tuahmi um ve maw ti biahal kan duh. Daniel cu zu na ding ve lai no ka ding lai lo. Nan ka zum lo ahcun kei cu thinghnah thingthei ka ei ko lai rak ka ṭhes u. An ṭhes bak ve. A caan a tling an zoh. Midang zu le sa ei mi nak bantuk a ṭhawng ve ṭhiamṭhiam. A pahnihnak ah milem na biak lai. Cu le bang cu ka ret lai a sang chinchin cang a ti. Min thlen le cacawn kha poi lo, zu ding kha cu ka duh ti lo. Pathian dang biak le bang hi cu kei ka nunnak ahcun ka ramri nan lonh tuk a si kho ti lo ti. Daniel kha hawikom pawl sual an kawl kan zapi kan theih, a sual an kawl tuk. A pakhatnak ah a dingfel tuk. A cozah le rianṭuan zong ah a siangpahrang lung a ton fawn. Corrupt a tuah lo, lapi la zu ei lo. Cucaah cu a nun ziaza aa dawh tuk caah ziala za in cun corrupt kan tuah kho ti lai lo ti an theih. Ka dawtmi unau hna, company kan ṭuannak zong ah zumh awk tlak kan si awk si dakaw. Amen. Amen. Nangmah hmang in company thluachuah dong ve seh ti ka duh ngai cu. Na company ca zong thlacam ve ti ka duh ngai cu. Lakha ka hmuh le za ko, a duh le va rawk seh, duh le va um seh ti khin cu a si lam lo dakaw. Ani Daniel cu zum lo tu si ko zongah Babylon siangpahrang ca zumh awk tlak te rian an ṭuan cu. Siangpahrang rian he pehtlai in pakhat ma Daniel kha sual an phaw kho ti lo. Siangpahrang ca zumh awk tlak te a nung nain a Pathian karlak ah pakhat mah chambang mi um fawn lo. Kan nih cu company duh ning te kan ṭuan i Pathian le kan chambau ngai hi aw. A rannak in supervisor kan khinh hna seh, manager kan khinh hna seh kan ti. Zarhpi ni zong ah na ṭuan kho lai maw ti off day lak khawh si ko mi zong kha a poi lo ka ṭuan ko lai. A rannak rengkai kan duh cu aw. Company lungton kan duh ruangah Pathian lei kan tlolh cu. Ani Daniel cu company lung a ton tuk nain Pathian lei zong pakhat hmanh tlolh lo. A mak tuk. Daniel nunnak kha an duh tuk cang, a donghnak ah cu sual an kawl kho ti lo i minung 122 bak nih meeting an tuah i siangpahrang pa an va kal hnawh. Order na chuah lai an ti. Ni 30 chung nangmah a si lomi Pathian dang a biatu na um ahcun thong kan thlak lai. Siangpahrang nih okay ti bak ve. Nangmah an biatu vun ti cu aa lawm tuk cu. Minung khi kan lungthin duhmi lenglei ah chuak ko cu. A taktak ahcun Laimi tampi hi capo kan saihmi lo nain nang cu cu na si kan ti, a thin van runh pok a zei kan ti, kan capo ko cu kan ti. A thin a runh lo ahcun biatak a va tla te ko seh ti khi si cu. Kan zia te khi tuak hmanh. Kan bian dawkaw baki te um peng cu. Capo a lo nain biatak zong kan tlakter lengmang khi mu. Le khi bantuk nun te kha Daniel hawikom pa nun a um ve. Hawikom ṭha lo i naih zeitluk in a har. Abraham Lincoln le bang nih cun voikhat cu a tape pa ka ti lai cu amah rian ṭuan ṭimi pa tamata ṭuan president ṭuan kha a duh tuk ve i a kan kuat peng kan kuat peng. Abraham Lincoln nih tuanbia in a leh. Voikhat cu pakhat pa thlam a nei e ti. A thlam kam ah thingkung pi um e ti. Cu thingkung te tang ah cu thlam cu sak i thingkung nih dai nep te pek le ai nuam tuk e ti. Asilo voikhat cu leng le a ṭhu le a zoh le cuka lak ah cu ruah lo pin zu pakhat te khi a tli lengmang i mah thingkua chungah cu lut e ti. Thingkung pi kua chungah cun le a kua pi a chung a vun luh a hmuh bak ah aw thingkung hi a chunglei a rak kuar ko hi ti a hngalh i mah zan thok cun thlam neitu pa kha ai hngilh kho ti lo ti. Thingkung hau ah le thlam a nanh lai e ti. Hau lo i chiah ah le thli hrang a kiak ahcun a ka nat lai ti ka phang fawn ti. Hawikom ṭhalo neih cu khi bantukin lungretheihnak si e ti. Hau a fawi lo, hau lo a fawi lo. Daniel hawikom 122 bak na meeting an tuah. Siangpahrang ruahnak an pek. Nangmah bak an in biak lai in ti fawn tikah aa lawm tuk. Cawisan paoh aa lawmmi kan tam ngai ve hi e. Kha nangmah Khrihfa upa tukum na chuak lai ti ahcun Allah special bakin Bible ca zong von i rel tel thul. Kanmah CBC zong tu hi election naih lengmang cang i email tial tam pah cang. Hlan lio i tampi he te tuah bal lo zong tu kan tuah pah lengmang cang. Telephone zong kan i call pah lengmang cang. A nuam dom. Kan nih te pawl zeihmanh ai cuh lomi ca cu a nuam dom khi si. A ṭhatnak a tampi, a chiatnak tampi. Siangpahrang pa nangmah ka central ah kan in chiah lai in ti. Okay ti bak ve. A si ahcun law a van tuah a tuah bak ve. An ti simi cu kha media le Persia mi nih cun law kan tuah ahcun phiat ṭhan ngah ti lo hi aw an ti. Okay. Ka theih ko. Siangpahrang nih a theih khawh lomi tu cu Daniel kha hrihrual chungah aw an timh ti ka thei ti lo. Mah le cangka in Daniel cu siangpahrang nih law a tuah cang. Pathian dang a biami cu thah a si lai tiah upadi a nung cang ti a hngalh bakin Daniel a lungrawk tuk i zu a ding ciammam i a lu taw zong aa thei ti lo. Tiah in ti hna ning law nan zum bak lai lo. Kan ni selaw eh a mak tuk a siangpahrang nih a ka thah fawn cang lai. Maw Pathian nang cu vei aw zei paoh na theihthiam ko i Pathian ka theihthiam tu kan chia hoi cang lai cu. Atu zong Pathian zei poah theihthiam kan ti lengmang hi mu. Pakhat pa tha thu tuk mi thla cam mi ca tial tial le chantling tang a chia. I lai po bawipa ka chantling tang ding kha si ko seh ti. Anu nih a catlap cu a lak le vampang a tar piak. Thla cam ṭhan chantling tang bantuk siseh ti anu nih chantling tang um ti lo vampang ka tar cang he ti. Cu zong cu bawipa vampang tar ning si ko seh ti ṭhan hoi. Tuak hmanh kan huam lomi paohpaoh khi dakaw Pathian nih theihthiam ko kan ti peng cu. Daniel nunnak ah kan nih sela cu aw thlat Pathian biak a le thong thlak ding chindeih thong a thlak ding thi ding a si kho lo kan lung a dong lai. A sa Bible parel hmanh Daniel cu upadi a nung cang ti a hngalh a cangka in inn cung ah kai i innka ka on i Jerusalem lei ah hlan i thla a cam kel ning te kha voi thum thla cam peng e ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Harnak a tlung cang ti a hngalh zong ah a ngol hlei lo. A per rihmi cu thla a cam lawng si lo, Pathian sinah lawmh bia a chim e ti. Mah tluk a harnak i Daniel a karlak ai tenh cangmi lawmh bia a chim khawhmi kha mak tuk ka ti. Ka hmuh bal lomi Hakha pakhat nu a fanu tanghra sung i pastor le Khrihfa upa auh hna i lawmh bia chimnak thla camnak tuah si ka hmuh bal lo bak mi si. Kan fale tanghra nawng thla kan cam cu mu ani cu a fanu a sung le dakaw pastor auh hna i thlacamnak tuahter hna cu a kum vui a fanu ka kung thuba ta pathum ong cu harnak lio i Daniel lawmh bia chim khawhmi mak tuk ka ti. A mak kho tuk i cawn awk bak si. Prim pau zo ong ri zeruang dah khar duh lo ka khar ahcun ai thup mi lo lai. Innka ong bak amah sual a kawltu nih khan an ka hmuh zong a poi lo khat le kan chim ahcun Pathian cu ka zahpi lo tinak si. Amen. Amen. Rian kan ṭuan te chuncaw kan i lak i thlacam kan i tim i pawngkam kan zoh i an cam lo ahcun poi lo Pathian a theihthiam ko lai cu ti ka ti. Rian ṭuannak hman dakaw thlacam te hman Pathian kan zahpi ko cu. Si ko lo maw? Tuak hmanh. Kan va kalnak ah mi nih Pathian um lo an ti ahcun um lo kan i hrawm ve. Um an ti le um ah kan i hrawm ve. Kan vaivuan lengmang dirhmun fek kan nei lo. Ani Daniel cu innka bak on ko. Zei ruang dah a ka ngiat tuan nom, sual ka kawl tuan nom, hmu ko hna seh. Ka zahpi lo. Zeicahdah ka Pathian cu ka Pathian si ko. Lawmh bia chimh ko. An thei taktak, an va kalpi. Siangpahrang pa nih 30 a tling cang. Kha na bia let ti hlah ti si ko. Okay. Daniel nih thla cam. Daniel thla cam an van chim bak ah siangpahrang pa aa fiang. Oh, Daniel pe an foih cang hi ti. Siangpahrang pa ngaihchia tuk. Mah zan kha siangpahrang pa Bible ca va rel hmanh zan khuadei te rawl ul le ti. Voi dang rawl ul bal lomi Daniel thong an thlak bak ah chindeih thong an thlak bak rawl ul. Zumtu nun nih zumlotu zeitluk tiang a kah khawh. Amen. Amen. Rawl nu la cun ul ko, na pasal ka cem duh hlah. Nangmah ul ruang na pasal nu ul ve lo na ti lengmang kha na palh. Biakinn rawl ul inn le tlun inn tlun le cangka in arpi cuk hmang bantuk pasal le zai hnawh. No, aa thleng lai lo. Mah rawl ul bakin pastor ten ul lo te zai lengmang. Thantlang ah voikhat cu sabuti kan nei i pakhat nu a ra. Pastor pakhat pa nih a ka timi cu mah nu hi kan Khrihfabu ka ṭih cemmi si a ka ti. Zeiruang dah na ṭih tiah ka ti a ka timi cu siapa ani cu thla cam ah hin ti Pathian sinah thla cam lo Pathian sinah mi report pek a hmang he ti. Zeiti ve report cu a pek ka ti. Biakinn tang an kumter i zinglei panga ra le pulpit an thla cam ton e ti. Pulpit ne cu mi bawipa keimah bantuk rawl thla ka cam la kha zong ei lo mi ka si. La kha ei mi zong thla an cam bal lo ti pulpit cum ton ne ti. Thla cam rua te ka ruah nan keimah ka sual palhnak vialte report a ka pek dih ti Pathian sinah. Khi bantuk nu cu ka ṭih kho taktak a ti. Ruat hmanh kan nunnak ka chan chan ahcun ṭihnung ngai ve aw si ko lo maw? Cucaah cun Daniel nunnak ah tampi kan cawn dingmi um. Siangpahrang pa nunnak ah zan khuadei ai hngilh kho ti lo, rawl ul cang. Zan khuadei ba ai hngilh lo. Zinglei tuan tein chindeih thong chung i thongtla a veh bal lomi pa kha case worker ṭuan ni Daniel a veh cu. Cucaah pastor pa case worker kan ṭuanmi zong khi i nautat ding si lo. Mi ca ṭhatnak kan tuah cu i lawmh ding si ko. Amen. Daniel nih ko ve ve cu a phan thong in a phan le cangka in innka ma on rih lo. Daniel, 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 na Pathian nih an khap ko lo maw ti. Tuak hmanh chindeih nih mi ei peng hna ti hngalh cu. Cu ko Daniel na Pathian an kham ko lo maw ti rih cu. Chindeih ka thlak cang thonginn chungah chindeih nih ei kho tiang hngalh asina khaleng hngalh ve rih mi cu a Pathian nih a kham ko lai tiah zumh ve rih. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hakha i believers a ṭuanmi Reverend Robert Manghre nih chim ve ding ahcun Daniel kha ti thong in vun thlak bak ah khan chindeih in vun thlak bak ah khan chindeih kha ka bak ai an ne ti a bawh i an vun thlak le ei bak vun i tim ti vun i au thluahmah i vancung mi nih an zoh le chindeih a ka bak an vun merh ciammam i hallelujah ti au ve chindeih bak hallelujah au ve Pakhat pa nih sayapa na chimh ning ah cun Chin khi AG Khrihfabu si dawh a si. Ka cu capo hei chimh bia maw? Le ka chim duhmi Chin dei Pathian bak na kaa tlaih piak tak ko cu. Daniel na timi cu siangpahrang pa kan ti lo maw? Ka sual lo. Ka sual lo mipi na ka sual na ka phawt a ti lo. A pakhat nak chimmi zeiti? Siangpahrang pa na nun khua sau ko seh ti. Thong inn i a thlami minung kha a thlatu kha thluachuah a hampiak khotu Daniel si. Hallelujah. Hallelujah. Cucu khua thluachuah ram a kalṭi usih kan ti hna cu. Kan pasal nupi cungah, pastor Khrihfa upa cungah kan cung ṭhat lo in an tuah caan zong thluachuah a hampiaktu si biapi tuk aw. A pahnihnak pe rihmi cu ka Pathian nih khin keimah Daniel khi zeihmanh sualnak a tuah lo ti ka hngalh i nangmah cung zong ka sual lo timi ka hngalh ko e ti. Siangpahrang pa lawm tu Daniel kha chuah i Daniel report a tuahtu za le 22 an dihlak an nupi fale thong an van thlak ciammam i vawlei hmah an lamh manh lo chintei dian ṭap thluahmah an ruh zong zate ei dih an thi zong liak dih Bible ca thi liak cu um lo e diriam tuk bia mu ka chim duhmi cu Daniel nun kha tuak hmanh. Cucaah Daniel nun ah kan cawn dingmi nihin ah ka dawtmi unau hna tampi um. Cu chungah cun a pakhatnak ah Daniel cu a chunglei zumhnak kha a chunglei zumhnak nun kha leng a langhter peng. Aa thleng lo. Amen. Na chunglei zumhnak kha leng a lang ve seh. Cucu biapi tuk. A pahnihnak ah de zumtu ani cu zumlotu a si zongah cunglei upa an rian khi fel te ṭuan peng. Company kan ṭuannak zongah dinfel a hau. Nazi zong fir lo a hau. A si kho chungin zumtu nun kha reflection kan tuah a hau. Hika a pengpa office a si rua ka ti. You are the light of the world timi nikum nan tlangtar si rua ka ti. Vawlei ceunak timi kha ka uar tuk. Daniel cu ceunak ai chuahpi tuak hmanh. A nunnak a mak tuk. Cu lawng hmanh si loin a Pathian A Pathian kha zei bantuk dirhmun dir zong a kal tak lo. Lawmh bia tu a chim lehlam. Cu lawng hmanh si lo har caan zong ah ani caah thleng lo. Lawmh bia a chim lehlam. A donghnak ah Daniel cu deadline a nei. Pathian ka biaknak ah zumlotu nih hi leng hi cu rak ka lonh hna hlah seh. Deadline bak a nei. An min an thlenter ah poi a ta lo. An ca an cawnter zong poi ta lo. Asinain zu le sa an dinter ahcun no a ti cang. Pathian dang an biakter ahcun no a ti cang. Nihin na ka dawtmi mino hna, America kan ṭhang, America life nih influence an tuah hna. A poi lomi tampi a um, an holh cawng ve ko u, an ca cawng ve ko u, an fimnak la ve ko u. An sinain zumtu kan si caah zu le sa hna a poi lo nin ti ahcun Daniel bantukin ramri te i chiah ve u law kan duh piak hna. A donghnak ah Pathian biak zong a poi lo, Pathian zong um lo an in ti sual hna ahcun Daniel bantuk in a si kho lo ti ramri chiah ve u. Cu bantuk ramri a neimi cu kan Pathian nih zeitik hmanh kaltak bal hna lo. Amen. 2020 America Got Talent ai zuammi pa Archie William an timi kha chim zong ka chimh bal. Mah pa Louisiana ah nu pakhat an rak tlaih hram i amah a sa bak lo na amah hi African American si minak a si i amah nih nu a tlaihhrem bak lo na mi nih an tlaihhrem mi kha nangmah na si ti an tlaih. Life in prison. Nun chung thong an thlak. Mirang pathum nih amah bak nih a tlaihhrem ko ti an hmuh bak lo nih kan hmuh te witness tete an khan. A lungfak tuk. Cu lio ahcun an khi miphun thleidan rak tam pah rih caah maw a lungfak tuk. A sual bak lo nain thonginn chungah a tla i cutin cun thonginn chung te ah 30 le kum sarih khua sa manh. Kum thong hnih le kum 19 ah kha DNA an test i a chuak ṭhan. Mah pa kha 2020 ah khan America Got Talent ah i zuam ve. Hla sakmi cu Don't let the sun go down on me. Maw ni aw ka nunnak tlakpi sawl hlah timi hla sa. Mah hla cu ka ngaih i Pathian hla si lo na ka mitthli tla. Ka zangfak tuk. 30 kum sarih cu va tuak hmanh a chan a dih cang cu. Hla sa i interview an tuahmi ka zoh. 30 le kum sarih bak nangmah sualnak a si lomi midang sualnak thonginn na tuar va si kaw. 30 le kum sarih chungah hin zia na lung zong a rawk lo. Na nunnak zong a rawk lo zeitin dah mah ti ten rak chuah khawh a ti. A chimmi cu pakhatnak ah ka pum hi thong a tla nain ka thinlung hi thong in a ka chia bal lo ti. Ka thinlung hi thong ka thla bal lo ti. Ka Pathian sin ah ka chiah peng e ti. Amen. Amen. Na nunnak ka harnak nih an den can na thinlung ka harnak chungah tam tuk paih loin Pathian nih a thial khawh i zuam lo ti kan duh piak ngai. Foi cu foi lo. A pahnihnak timi thonginn chungah khin praise and worship an tuah ah khin an ka sawm lo zongah keimah te ki tha kai lak i kai cu i praise and worship ka hruai ton hna ti. A palinak ah timi cu nu ka tlaihhrem bak lo caah ka Pathian hi tette a si ko timi hi nikhat khat a lang te ko lai ti ka bawh peng ko e ti. Cucaah 30 le kum sarih a rauh hnu ah Pathian nih a sual lo timi tette phuan piak. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah kan nunnak cio ah khin i ruah tuah hna usih. Zumhnak kan ngeihmi hi ka dawtmi unau hna, i bochan nun a si. Pathian na zumh ahcun i bochan ko. Daniel nun cu a zumh bak, ai bochan bak ve. Zumh cu i bochan a si. Banabia sialal cung awi khi motor mong a thiam na zumh. Motor mong a thiam na zumh ahcun a motor kha nai cit ngam ding si ko. A motor mong thiam cu ka zumh nain kai cit ngam lai lo na ti ahcun zumh si lo. Kan member pakhat pa khi a nupi fale nih a motor mong an i cit ngam lo. Test an tuah le a pass cang license zong a nei cang na an i cit ngam rih lo. An timi cu motor parking zong mi pa a hmang rih an ti. Na zumh ahcun i cit ngam ko. Khakha zumh cu i bochan a si. India ngakchia nu pakhat biakinn ah pastor pa nih thlacamnak auh hna. Kan ram ah ruah a sur ti lo i ruah a sur khawh nak ding thla kan cam lai ti. Mipi an ra cuahmah. Ngakchia nu te a ra ve. A phanh le cangka te siapa um ta rih ni thong ka philh i ka lak ta lai mu ti. Siapa nih ziam he ni thong cu na lak hi ni lin tuk hi ti. Zia siapa nangmah nih me thla kan cam lai ruah a sur lai na kan ti kha atu kan cam le a sur cang lai i kir lei cu ni thong me ka hau cang cu ti. Pastor pa nih ziah keimah nak pe zumhnak thong deuh ko hi ti. Khakha zumhnak si. Amen. Amen. Cucaah zumhnak cu i bochannak ah a langh awk si. Zaangfahnak tein Rachel darling kha vun ka bawm ta selaw chikhat te darling si ko lo maw? Vun ka bawm ta zaangfahnak te chungah chikhat te. Chungah vun kai ta hmanh zaangfahnak tein. Ka dih lai tlawmpal ah ka te ka dir rih ta law bia kan hal to lai zaangfahnak tein. Zumhnak cu i bochan si ka ti hi mu. Daniel cu Pathian ai bochan caah a zumhnak kha a tak na tuah cu si ko lo maw? Okay kha zaangfahnak tein hi ṭhutdan hi hi ṭhut okay hi ṭhutdan cungah hin ṭhu ning law ṭhutdan nih hin a ka kiakpi lai lo ti na zumh maw? Na zumh taktak maw? Kha hi ṭhutdan cungah khin ka ṭhut ahcun ṭhutdan nih a ka kiakpi lai lo, ṭuanvo a ka lak khawh lai ti na zumh maw? A zumh maw? A zumh cang maw? A ṭhu cang maw? Zumh ko nain ṭhut lo foite. Laimi zumtu tampi cu atu a dirhmun i a zummi kan tam tuk. Pathian kan zumh nain a cungah kan ṭhu hrimhrim lo. Mah ruang cu dakaw mah te hi kan si peng ko cu. Mah ruang cu dakaw mah te hi kan si peng ko cu. Cucaah cun Jeim nih zeiti tuahsernak ai tel lomi zumhnak cu zeiti kha a thi ti cu si lo maw? Cucan na zumhmi cu na tuah taktak ahcun a nung lai cu. Amen. Amen. Kha si ahcun na zumh cang i na ṭhu rih lo ti ko. Na ṭhut rih lo caah atu nangmah ke nih ṭau nan lak i na pum kha si ko lo maw? Bawi Jesuh na zumh ṭung na ṭhut lo ahcun nangmah le nangmah ṭau in aa lami na si peng. Na thaba te lai. Kha si ahcun na zumh caah a cung rak ṭhu hmanh zaangfahnak tein. Okay, kha a cung te na ke vun chia dih hmanh za tein na ke zong kha. Okay, kha si kai lawm. A si ahcun atu hi ho nih dah a pum khi ṭuanvo la cang? Ṭhutdan nih. Tuan a zumh ahcun amah ke dir cu atu cu a zumhmi a tuah caah a body vialte ṭuanvo la tu ṭhutdan si cang. Ṭhutdan ka hei kiak sual selaw amah palh selaw ṭhutdan palh si. Si ko lo mu. A zumh a ṭhu cang le ṭhutdan cu a kiak ahcun amah ṭhutdan khan lo kha si ko. Cucaah cun na piahtana vialte, na lungretheihnak vialte kha Jesuh cungah chia ko. Jesuh cu kiak lai lo. Amen. Amen. An kiakpi lai lo. Ṭawan an lak khawh ko lai. An kalpi khawh ko lai. Na thin a phang le si. Pathian cu taktak ahcun nazi ṭem a nauh cia hmanh ah minute tal sahmi a ching hni ko dakaw. Hallelujah. Hallelujah. Kha kut beng to si hallelujah. Si kan alawm. Na kal ko than thank you. Okay. A palo hnu okay. Kha cu ti si ahcun ka dawtmi unau hna Daniel cu a zumhmi kha a tak a tuah si ko lo maw? Cucaah cun a Pathian a zumh. Ral nih an ka ngiat zong a theih, innka on ko. Chindeih thong cu kan in thlak lai. Pathian dang na bia lai lo an ti zong a poi lo. Pathian a khamh khawh ko. A ka khamh lo zong ah zeiti? Pathian dang cu ka bia ṭhiamṭhiam lai lo. Uar um tuk. Bawipa motor na ka pek ah kai lawm, na ka pek lo zong ah kai pum ṭhiamṭhiam lai. Bawipa damnak na ka pek ah kai lawm tuk. Ka dam lo zong ah nangmah kan kal tak lai lo. Hallelujah. Hallelujah! Bawipa ka nunnak ah khe rumnak ka duh, minthannak ka duh, zeizong vialte ka duh dih, na tuah kho ko. Asinain na ka tuah piak lo zongah nang cu kan kal tak lai lo. Amen. Amen. Chung le zumhnak leng le alangh ahcun Daniel bantuk in Pathian lungdongmi kan si lai. Cuti kan nun khawh longlong ah kan chungkhar dihlak in thluachuahnak ram kan kalṭi kho lai. Pastor zumhnak i hrawm awk kan ṭha lo. Kan dihlak ca Pathian thlua kan chuah piak ko seh. Bawipa lo cun timi si ding. Minung nih raldonak ah ralthuam le hriamnam ṭha cu hmang tawn hmanhseh Bawipa lo cun zeihmanh lo raldonak ah cun santlaihnak an ngei lo. Bawipa lawng hi kan himnak ralphaw le hau hruang a si. Teinak le sunghnak cu Bawipa ta a si. Bawipa lawng hi kan herh bikmi zeizong ah kan zeizong a si. Kan ngeihsung bik cu Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngei hi. Minung nih khuakhannak ah lungthli tum saduhthami ngei tawn hmanhseh Bawipa lo cun zeihmanh lo hlawhtlinnak um lo mualphonak lungdonghnak na tuahmi thil vialte hi cung Pathian kut ah cang law hlawhtling le hlawhcham cu Bawipa ta a si. Bawipa lawng hi kan herh bikmi zeizong ah kan zeizong a si. Kan ngeihsung bik cu Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngeih hi. Amen. Minung nih le lo ṭha sui ngun le hlawn thil tampi ngei tawn hmanhseh Bawipa lo cun zeihmanh lo hnangam le lunglawm nak an tling si lo. Bawipa he lawng an nuam e sifah le rum zong an nuam Bawipa sin lawng ah kan herhmi a tling e. Bawipa lawng hi kan herh bikmi zeizong ah kan zeizong a si. Kan ngeihsung bik cu Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngeih hi. Bawipa lawng hi kan herh bikmi zeizong ah kan zeizong a si. Kan ngeihsung bik cu Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngeih hi. Ngaihchih ti Bawipa a si. Thil dang vialte nakin ngaihchih ti um lo Bawipa ngeih hi. Pathian thluachuahnak pek sak seh. Amen. Kan theihmi a hla thiang in siseh, a bia thiang in siseh, kan theihmi sunglawi tuk hringhran kan i lawm tuk. Kan dihlak te an pahnih caah kan i lawm tiah kan kuzapei van bek piak rih ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih in hmang chinchin ko hna seh. Thlaici nan tuhmi hi a thei ngaitu vialte caah a nung hrimhrim lai tiah kan zumh. Hmailei zongah Pathian nih a ram kauhnak ca in hmang chinchin hna seh tiah Khrihfabu nih lunglawmhnak thla kan in campiak hna. I atu cu kan program donghnak lei kan phan cang i kan dihlak te kan dir lai. Cu dih hnu ah kan senior pastor thluachuah peknak in kan program kan dokter lai. Kan dihlak dir hna usih. Kan caah thi i zungzal kan nun khawh nakhnga thihnak a teitu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le Kan Pa Pathian dawtnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak sunglawi cu hika rami fanu fapa nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dongcat hin loin hmun camcin ko seh. Amen.